hita pomparan ni natuatua on, tarlumobi angka pahompu. I ma mangangkat, nga? Baen ma amang. Musik na lombar tusi, naeng maralaman ma inong nami on. Ya, sahali nai, sahali nai. Saputar nai. Tolu hali, Bapak, tolu hali. Dison hami naeng jongjong hasuhuton marga Sianturi pasahathon napuran tiar, anggiat tiar marhite angka tangiang dohot sada ni rohamuna manangianghon tu Amanta Debata, asa di bagasan las ni roha nang di bagasan dame, sonang saribu-ribuan manumpak Tuhan Debata, marhite uning-uninganmuna i, gabe uning-uningan panggora ma i, jala uning-uningan panjou ma i, di angka na humaliang, manggora di na uli, manggora di na denggan. Tung songon i pe on napuran tiar on, tiar ma parsaulian, tiar nang parhorasan, jalo hamu ma amang. Gabe? Gabe ma jala horas. Adong do dohonon? Gabe jala horas. Ahu ita mangkatai suhut nami. Gabe ma pande nami. Santabi bolon ma di loloan na pinarsangapan. Dison dipasahat hamu do tu hami i ma napuran tiar na marision ringgit sitio suara. Asa adong hata ni natuatua na mandok, niampeon ma sige di atas ni sopo, ndang sala hami manise molo tung pe naung tangkas hita marbinoto. Asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, jala dia ma na nidokna, asa tangkas ma bona suhut marboaboa. Gabe ma jala horas, sungkun ma sungkunmuna pande nami di ari na uli di ari na denggan on, di naung saur matua inong nami i ma Ompung Espan boru Hotang, las di bagasan sadari on ma pasahaton nami ari-ari mangkatai adat parsaurmatuaonna tu angka raja nang dongan sahuta. Alani i ma amang pande nami pande musik, asa martangiang ma hamu marhite musikmuna i, alualuhon hamu tu Amanta Debata, asa anggiat jumpang angka niluluan dapot angka na jinalahan ni angka hami ianakhonna. Songon i ma langkatna, i do unokna, i do hatana jala i do na nidokna, haroan ni na uli, haroan na denggan, boaboa saur matua do pande nami. Gabe ma jala horas, horas ma tutu jala gabe. Di ari-ari naung salpu, na mangguling ari ma tutu, i ma sada natuatua na tahaholongi on sian tonga bagasmuna. Asa adong hata ni natuatua na mandok, ganjang ma tiang ni ruma, gumanjangan ma tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni natuatua naung taparjolo tapahorashon on, sai gumanjangan ma umurmuna di angka na umposo. Emma tutu. Asa hatahonon nami ma songon napuran tiar na pinasahatmuna tu hami, asa tiar ma dalanmuna tu julu, tiar nang dalanmuna tu jae. Na marangkup ma ibaen hamu dohot ringgit sitio suara, asa tio ma aek di sumur, tio ma aek di bondar, tio ma nang aek inumonmuna. Suhut nami, adong hata ni natuatua na mandok, Tampulan sibaganding ma inna di atas ni pandingdingan. Horas ma di hamu suhut na marhahamaranggi, ala tongtong hamu marsipairingiringan. Ima tutu. Habang sipuhurhur, songgop ma i tu peapea. Horas ma di hamu suhut, nang songon i ma tu hami pandemuna na sinarea. Ima tutu. Asa sahat solu tinogu tu bontean, sahat ma hita leleng mangolu jala tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Jadi suhut nami, andorang so marmula tortor dope hamu, tama do nian bahenon nami. Ima songon gondang dalanta martangiang tu amanta raja nang inanta soripada. Molo di gondang on, unang pola adong manortor, hot ma hamu di ingananmuna be. Ro pe annon boaboa nami. Partingkian on dipasahat hami ma tu hamu bona suhut. Unang pola be hamu manjalo alualu, alana nga mangalualu nangkaning hita tu amanta raja nang inanta soripada. Langsung mulamula ma jalo hamu. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe, ama. Gondang mulamula i. Gabe ma jala horas, nunga marmula gabe marmula horas, adong hata ni natuatua. Asa aek siguragura hapuasanna tu Pulau Raja. Nunga dibaen damang be gondang mulamula, baen ma amang gondang somba tu Amanta Debata. Nang songon i tu amanta raja inang soripada. Gabe ma tutu, nunga marsomba hami tu Amanta Debata nang songon i tu amanta raja inang soripada. Asa anggiat liat panggabean liat parhorasan, baen ma amang gondang liatliat i, asa mangaliat jo hami di bagasan partingkian on. panggabean i, liat nang parhorasan tumpahon ni Amanta Debata, marhite uning-uninganmi amang, marhite tangiangmi. Dison nuaeng asa uli ate, ingkon marsisuksukan do na marhahamaranggi. I do molo menurut au asa bagak. Marsisuksukan do, na patut maniuk, maniuk, na patut manomba, manomba. Jadi di hasuhuton bolon, i ma ompung, para Ompu Espan, nga hamu ma ro antong maniuk-niuk marsisuksukan marsisabi-sabian. Na marhahamaranggi do tempat na tajom na rim ni tahi do gogo, i do hinna ulina. Olo. Alana, ai na mulai ari ma ndang maracara, ndang kapal son aku i do tong. Age, wal, mama. Jadi, asa marsisuksukan kan i do nai. Pette ma jon, ma jon. Di na marhahamaranggi di bagasan tingki on. Baen jo amang, gondang siuk-siuk i, na maniuk, maniuk, na manabi, manabi. I ma di hita gondang siuk-siuk, sonari dipasahat hami ma tu hamuna amangboru nami, boru nami, lae nami, nang angka ibebere nami, pasahat hami ma partingkian on. Ala sisada tortor do hita angka raja ni amangboru. Di angka borumuna na naeng manompa-nompa hamuna angka hula-hula nami. Jadi, maksud nami na songon on ma, asa hita mereng waktu ma. Disi hami ro manompa-nompa hamu, disi ma hami marhate. Pasahathon sipasahaton nami. Olo. Jadi, di hamuna hula-hula nami. Marbaris ma hamu, asa ro hami. Hamu dison ma jo, son. Baen tu halak an. Ya. Na malo nami. Hula-hula nami on. Baen ma jolo gondang na hombar tusi. Asa ro hami laho manompa hula-hula nami on. Ma tutu hamu di jolo hamu siaduon, di pudi hamu sipaimaon. Di tongatonga ma hamu antong siharungguan. Dipasahat hamu do siuksiuk, jala dipasahat hamu sombasombamuna marhite ringgit sitio suara. Tiotiona ma antong parniahapanmuna angka amangboru dohot hamu angka namboru raja ni bere. Amangboru, namboru, molo hami mual na tio do hami riongriong ni pinggan pasu. Hulahula na basa do hami antong na ringkot mamasumasu. Alani naeng ro ma hami pasahathon angka sabesabe na uli, sabesabe na denggan. Rade ma hamu amangboru, asa jalo hamu ma dalan ni angka tangiangnami. Amang na malonami, asa ro jo hami manabenabei angka amangborunami, helanami on. Baen jo amang gondang sabesabe. Dohot hamu jo tuson, sibuk haebona dohot gantungan, i ma jambar ni hasuhuton. Marsigantung disi ma sude hasuhuton, i ma pompar sahat tu pompar Ompu Tigor. Jalo ma, jalo ise, jalo hamu. Tu boru ma muse. Haliang do na bodari. Ba hamu ma jambar ni bere i ba, atur hamu ma sian i. Bere ba bere i, boi ma sada i. Ah, no jambar ni hamuna bere i ba bere nami. I do. I ma ate. Jadi songon i ma ate, hugohi ma angka na uli on ate. Aha dope? Oh, na boru jabu hape. I ma Banjar dohot Sombing. Tajalo ma ate hasahata sitiotio ni nama ate. Amang na malo nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Baen ma gondang hasahatan, padomu ma tu gondang sitiotio i. Gabe, amang. Hami na paboaon nami ma saotik jujur ngolu dohot manang riwayat singkat ni ngolu ni natuatua nami on, Ompu Espa boru. Ia inang nami on na hinaholongan nami on tubu ma di tanggal 10 bulan 9 taon 1941 di huta Batang Ari. Jala marhamulian ma tu bapa nami, jala dibasabasahon Tuhan ma dakdanak opat anak baoa, lima anak boru. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i boru Naibaho, jala dibasabasahon Tuhan do tu nasida dakdanak tolu baoa, dua anak boru. Ai anak siangkangan mangalap boru ni raja i boru Bakkara, jala dibasabasahon Tuhan ma tu nasida anak, ia sada, ia anak si nomor dua, si nomor tolu ndang marhasohotan dope. Ia boru siangkangan marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Tarigan, dua anak sada boru. Ia boru si nomor dua marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Purba. Dibasabasa Tuhan ma tu nasida sada anak sada boru. Ia anak si nomor dua mangalap boru ni raja i boru Siboro. Dibasabasahon Tuhan ma sada anak jala nunga marhasohotan mangalap boru ni raja i boru Purba. Jala dibasabasahon Tuhan ma sada boru. Ia anak si nomor tolu mangalap boru ni raja i boru Silalahi. Jala dibasabasahon Tuhan ma tu nasida sada boru. Ia anak si nomor opat ndang marhamulian dope, marhasohotan dope. Ia boru siangkangan marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Pandiangan. Jala dibasabasahon Tuhan ma tu nasida opat anak sada boru. Ia anak siangkangan nunga marhasohotan mangalap boru ni raja i boru Sianturi. Jala dibasabasahon Tuhan ma tu nasida dua boru. Ai anak si nomor dua, nomor tolu, nomor opat ndang marhasohotan dope. Ia boru si nomor dua marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Aritonang. Jala dibasabasahon Tuhan ma tu nasida sada anak sada boru. Ia anak siangkangan nunga marhasohotan mangalap boru ni raja i boru Sitanggang. Jala dibasabasahon Tuhan ma tu nasida sada anak sada boru. Jala boru ndang marhasohotan dope. Ia boru si nomor tolu marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Berutu. Jala dibasabasahon Tuhan ma tu nasida dua anak sada boru. Ia boru si nomor opat marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Gultom. Jala dibasabasahon Tuhan ma tu nasida lima boru. Jala boru si nomor dua nunga marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Purba. Jala dibasabasahon Tuhan ma sada dakdanak di nasida. Jala boru opat nai ndang marhamulian dope. Ia boru si nomor lima marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Saragi. Jala dibasabasahon Tuhan ma Sada anak, tolu boru, ndang adong dope marhasohotan. Pungu ma sude pinompar ni dainang nami on 60 halak. Pitu ma i nini, pitu ma i, lima ma i nono. Tutu usia ma inang nami on 85 taon. Mauliate ma songon informasi jujur ngolu ni on. Alai molo adong utang manang singir ni natuatua nami on, rade do hami amang dohot hamu inang. Mauliate. Ngolu ni inong nami di bagasan tingki on, nunga tangkas be tabege raja ni dongan tubu, nang songon i raja ni hulahula. Adong dope hape na so sohot dope pomparan ni inong nami on, i ma sitangiangkonmuna amang raja nang songon i inang soripada. Tauduti ma acaranta, masuk ma asa mangarade ma di hita na marhahamaranggi Toga Sianturi, boru, bere, ibebere, masuk ma i mulai sian paidua ni suhut sahat tu Toga Sianturi, boru, bere, ibebere. Jala di nomor 4 i adong ralat saotik. Molo simatua ni boru nunga dipangido nasida, parpudi ma annon nasida. Songon i ma pinabotohon di hita saluhutna. Di hita na marhahamaranggi marga Sianturi. Nga mangarade disi, baen hamu soaramuna, non mik on. Hita na marhahamaranggi, rap do angka borunta nang berenta di bagasan tingki on. Ala sisada pambahenan do hami angka raja ni hahanami dohot angka borunta. Jadi haroro nami pe tong do paboaon nami ganup marsada-sada, jumolo ma hulala tu paidua ni suhut mandok hata. Dison ro do hami dongan tubumuna di parsaurmatuaon ni inongta on. Di siala ni adong songon huti-huti ni angka inanta dison. Molo pe tung songon i na boi tarpatupa hami, las ma rohamu manjalo ate. Ai sidok boti ma hami sian dongan tubumuna, mauliate. Tambai hamu. Pasahat hami ma tu panamboli. Jadi mauliate ma parjolo tu Amanta Pardenggan Basa, na tongtong mangalehon tu hita hahipason sibahen tingki on. Ala tongtong do dilehon hita hahipason, tarlumobi ma di bagasan tingki on tutu, di na pasidung ari-ari na tutu hita. Sehat do hamuna suhut nami, songon i sehat do angka hami angka dongan tubumuna, songon i angka amangborumuna, namborunta ro di bagasan tingki on. Di haroro nami amang, angka bapa. Tung songon on pe nangkiningan adong diboan papungu hami sian hita boru, bere, ibebere. Tung songon dia pe annon godangna, godang ndang sipujion, otik ndang sihataon. Las ma rohamuna manjalo. Anggiat ma tutu tu na naeng ro, ditambai Tuhan ma tu hamuna angka silas ni roha tu joloan on. Songon i ma hata na jempek sian hami, mauliate ma di hita. Mauliate ma, dipasahat hami ma muse hata on tu anggi doli nami. Anggi doli nami. Mauliate ma di hamu hasuhuton. Tarlumobi di hamu abang nami. Dison ro do hami na mardongan tubu, anggimuna, abangmuna, dison ma hita do torus sauduran, di bagasan ulaon, nang pe di bagasan ulaon las ni roha, nang pe di bagasan jut ni roha, rap do hita di ulaon i. Di on pe ulaon on, manang na, ai rap do hita, na rap paborhathon do hita nuaeng di natuatuanta on. Jadi haroro nami, tung otik so sadia pe nuaeng na boi hupatupa hami hera parsiakuan ni parmusik, las ma rohamu. Molo tung otik pe ndang pola sihataon, godang ndang sipujion. Songon i ma jo hata sian au anggi dolimuna. Mauliate. I nama di hita na marhahamaranggi, adong dohononmi inong, songon na ibereng-bereng ho au, adong, daong. Hata ni angka anakmu ma hatamuna, ada manungkun do da. Jadi pasahat hami ma di hamuna boru nami, bere nami. Sahat hamu partingkian on tu hami. Jala hami pe tong las ni roha do masaur matua simatuanta on. Angka lae, angka inang ma on, paraman niba dison. Las ma rohamuna manjalo haroro nami paradiompas on. Adong saotik hupapungu hami, boru dohot ibebere. Las ma rohamuna ate. Otik so sadia i, godang ma pinasuna. Ndang ala ni godangna asa niehahan, ndang ala ni otikna asa tininggalhon. Jadi tung songon i pe hata sian hami boru dohot ibebere, jongjong hami dison. Mangkirap ma sian na dao, manjou ma sian na jumolok na hupatupa hami. Boti ma, las ma rohamuna angka raja ni hulahula. Di hita na marhahamaranggi, las do roha, marolopolop do tondi. Jala muse hudok ma di angka ibotongku, namboru nami, bere nami, las ia do roha nami. Ai godang do luat, ndang olo mandongani hulahulana. Habis ni gating-gating. Jadi on hubereng las do roha nami bah. Mauliate ma di hamu angka amangboru bah, angka bere bah. Dipatorop hamu do hami, hami hulahulamuna. Cuman adong saotik, berbeda do luat i di paradaton. Di hita na manumpahi do ale, angka hita na marhahamaranggi, nang songon i angka boru nami, na mangurupi do hita. Adong do di luat na asing boru do imana dihuti, nang i, jolo disulangkon asa dilean, tongka do songon i ate. Ndang siulahononta i. Hulahula do mambahen songon i ala dihuti, adong sijagaronna i, anggo i tatobus ma i. Asa tong marsiboto angka di hudum ni adat i. Songon i ma amang, suhut nami, nga tung jojor be didok angka hahaanggi, hita na marhahamaranggi hata na uli hata na denggan, dohot di angka amangborunta, namborunta, sisada pambahenan do hami dison nuaeng. Tung songon dia be na tung tarpatupa hami, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Dohonon nami ma sian hami raja panamboli di bagasan tingki on hahamuna, sineap ma sibuk-sibuk, bontar ma nang holi-holi, horas ma hamu suhut, songon i ma hami si raja panamboli. Jadi naeng pasahaton nami ma sisada ni roha nami, pangurupion nami tu hamuna. Bagasan tingki on, amang na malo nami, na ma malo hami. Gabe, amang. Gabe, amang. Anda jo sahat do be, atur hamu le tohonon ma rohami. Nga na malo ho amang, holan ho na mangantusi. Gabe, gabe, amang. Tutu otik do. Baen jo amang gondang na hombar tusi. Ulaonta di bagasan ni manogot on di hita angka na marhahamaranggi ate, nang na marboru marbere ibebere. Hubereng di haradeon ni rohamuna, di na ro hamu mandapothon hami hasuhuton di ma di pomparan ni ompung nami Ompu Tigor, mansai las rohanami. Parjolo di haroromuna i hamauliatehon hami, sude ndang na tarbalos hami, sai sian Tuhanta ma jalo hamuna balos nuaeng tu angka ari na mangihut. Martaringot ma di angka pambahenanmuna, nunga mansai las rohanami manjalo, otik so sadia pe tutu na tarpasahat hamu, pos do rohanami, tangiangnami tu Amanta Debata, asa gabe Tuhanta mangalehon balos ni, mamasumasu hamu saluhutna, di hamuna angka dongan tubunami nang songon i, boru, bere, ibeberenami. Ate, molo pe tung songon i hata songon sian hami, songon hata pangampuon tu hasuhuton, ba mauliate ma dipasahat rohanami. Pande juhut, pasahat hamu ma jolo tanggalan suhut tu paduan suhut. Nga, pasahat hamu ma panamboli, marsibotoan hita da, na marulaon saonari di pomparan ni ompunta hahanta, i ma parmasahati, na manjalo panamboli ma Mando Si Raja, bona ni Onan, Tuan di Horbo, Mangoring Dolok, Mangihut Raja, na ma panamboli. Jalo bah, ho jo manjalo jo. Ai ho nangkin mangkatai bah. No, panamboli, jalo. Jadi songon i ma di hamu ate, anggi doli nami. Dison pasahatonnami ma tu hamu panamboli. Mulai sian na mamungka pe na sampe tu na mangujungi, ulahon ma ulaonta on, denggan ma baen ate, di anggi doli nami. Ba mauliate. Nunga, jadi pasahat hamu ma jolo parjolo, pette ma jo boru nami, ai naung adong do disi. Boru namboru, nga taruli ma hita di las ni roha, taruli nang di angka di juhut na pinasahat ni hasuhuton di hita. Hita jalo ma hasahatan situtu i ate. Amang na malo nami. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu Simanindo, baen ma gondang hasahatan, padomu ma amang tu gondang sitio-tio. Jadi dipasahat hami ma partingkian on muse tu hamuna hulahula nami Sihotang. Hulamuna marga Sihotang, nga siap be hami. Songon i ma hupabotohon hami tu hamu amangboru nami. Mauliate ma amang, godang panomomon i. Amangboru na burju, marga Sianjur i. Molo hami angka hulahulam ndang apala manungkun be di ulaonta sadari on. Di gokhon dohot joujoumuna, di hami marga Sihotang hulahulamu dohot tulang nami na deak. Ndang apala manungkun be hami tu hamu angka amangboru di na sahat hami tu pogu ni alamanmu. Alani i angka amangboru, andorang so tauduti angka ulaonta, dos rohanta marpangidoan hami tu hamu raja ni amangboru nami Sianjur i. Inna roha nami, ala adong do huntihunti ni angka nantulangmu amangboru. Boha dos rohanta, jolo hupasahat hami ma jo nian i asa tauduti angka ulaonta. Songon i ma pandok nami angka amangboru. Na uli raja nami, pinta ma gondangna. Boha dos rohanta di hamu tulang nami, songon i ma. Gabe amang parmusik nami. Gabe amang, gabe. Asa hupasahat hami jo boras pir tu angka pargellengon nami on. Mangido hami tu hamu amang parmusik nami, asa baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Mauliate ma di Tuhan. Songon i ma di hamuna hulahulanami, tulangnami na deak, nang di hita saluhutna tarak hulahula, ambai hamu di angka parsahatta tu pogu ni alaman ni amangborunta on. Jadi songon i ma raja ni amangboru, ro hami angka nantulangmu, sude hami pinompar ni Ompu Biru. Songon i ma rohanami, las ma rohamu angka berengku, ibatongku. Tung songon i pe boras pir nangkin na boi tarbaen hami. Pir ma tondi, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi mo hami bereng, lujuluju ma nang angka pangomoan. Ima tutu. Songon i ma, tambai ma. Ala dihilala roha partua ni ibotongku on. Ba, tung songon i pe nunga haroroan songon hami sian boru. Tung otik pe na hubaen hami annon songon sebagai sian boru mangihuthon hulahula na deak. Mauliate godang ma sidohononnami di hamuna hasuhuton marga Sianturi. Mauliate. Angka amangboru, tangkas do hita mangkatai na bodari. Olo, rajanami. Di angka ulos sitorop rambu na naeng sipatupaonnami. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Santabi godang ma niluluan di parsangapan na nihabuat ni roha. Jadi di hamu keluarga besar marga Sianturi. Olo, tulang. Dison hami ro do anak, anggi ni dohot adik ni omak tua nang jumolo monding on, marga Sitanggang dohot Samosir. Olo, amang, olo, amang. Jadi na dohot do rampak dohot ihut sude boru, bere, ibebere ni Sihotang, angka paribanta. Olo, olo, amang. Jadi dison adong dipatupa hami songon ganti karangan bunga. Tung godang pe on manang otik, unang pola gabe sihataon di hamuna, dalannami mangurupi ma on di ulaon ni omakta on. Ba las ma rohamuna di hamu angka abangku. Sada pangidoannami abang, hami angka anggi, molo tung tapasidung ariari ni omak tua on annon, nunga sae, dos rohamuna di hamuna marhahamaranggi, suang songon i dohot di hamu na marboru. Las rohangku, jala pos do rohangku di angka borungku, ingkon uruponmuna do hulahulamuna. Ba mauliate ma. Jadi hata i, hata sitambahen, boha adong angka abangku, angka angkangku, angka pariban boru Sihotang. Jadi mauliate ma, dipasahat hami ma tu tulangnami. Tangkas do na bodari tahatai taringot parhitean ni tangiangnami sian hami hulahula marga Sihotang. I ma marhite ulos sitorop rambu. Inna rohanami, jolo hupasahat hami ma inna rohanami taringot di angka ulos. Songon i ma pandoknami. Ba, ma rajanami, ba. Mauliate ma di hamuna amangborunami. Molo hurang lobi annon di angka komse, boi hita masiajar-ajaran. Molo hami hulahulam marga Sihotang siap do. Huboto hami di ianakhon ni ibotonami on, opat, amangboru? Opat do? Opat tu jolo ma nasida, boru pe piga pe tong ma tu jolo boruna. Opat anak, boru piga? Lima, lima, lima tu jolo ma nasida. I ma jo hupasahat hami, berarti. Alai songon on i ma na tulang. Alai. Gabe, gabe, gabe. Pahombar damang ma gondangna tusi. Masuk nomor 2. Iya. Mauliate ma. Pahompu boru. Jangan jauh-jauh kalian ya, Nang. Ya, Mang, ya. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Jadi laos bersedia ma hamu, pahompu parsanggoman ma tu pahompu anak sude, dohot pahompu boru sude. Parsanggoman ma. Angka bere i dia? Marganti-ganti dang boha i. Gondangna. Asa hupasahat hami angka marhite tangiang nami angka ulos holong tu angka gelleng nami on. Baen damang ma musik na hombar tusi. Amangboru na burju marga Turi. Olo, tulang. Molo sian hami taringot di angka ulos parhitean ni tangiang nami, nga tung singkop, alai tung dia do angka adong na hurang angka amangboru, rade do hami. Jou hamu ma, rade do hami hulahulamuna marga Sihotang. Gabe uduti angka ulaonta amangboru, ala adong do hami dison angka tulang nami dohot angka hulahulamuna nangkin Toga Torop. Ninna roha nami asa sikalian annon hami manghamauliatehon marhite angka tangiang nami tu hamu, hulala hupasahat ma jo partingkian tu angka tulang nami. Songon i ma angka amangboru. Tulang. Tarsingot di tonggo raja na bodari, opat ma ulos. Olo, i do tutu tulang. Sada ma i parsanggoman tu anak ni ito nami on. O, na ro. Noma, sian hami noma sator apa? Sada. Sator malum do sae na i do, atau apa? Sada ma i tu boru. Sada tu boru. Di hamu parmusik nami, laho mangampehon ulos ma hami, ulos sitorop rambu, baen hamu ma amang na hombar tusi. Asa hupasahat jo ate amangboru, tu boru nami nang iboto nami dohot angka lae nami. Ba gabe, tulang. Angka bere, martinangi do hamu nuaeng? Bege hami do nantulang, baen ma. Alana adong do hubereng na mangisi rok sana, adong na hudia. Na marhobas so satongkin ni baen ma tulang. Rohamu, rohamu. Molo tung pe songon i au, ro hita. Mungkin nian tusi hamu ompungmuna boru na dia naung na boha. I do tutu. Dison hami ro. Eda ni edangkon tubu ni na ibotona manang na. Adong i songon diboan hami otik angka gellengku. Ganti ni boras pir. Pir ma tondimuna sian on tu joloan ni ari on, taringkonon ni edangkon. Jala dos ma rohamuna sian on tu joloan ni ari on. Molo hami marpangidoan sian eda ni edangkon, sandok ingkon dos do rohamuna, hamu angka berena. Tarlumobi ma tu angka anakkon ni eda nami on. Jadi otik so sadia, sai tonggi ma baenonmuna tu gula, ansim tu sira. Songon i ma jolo. Asa sahali hami annon mandok hata na uli, hata na denggan tu hamu raja ni amangboru nami saluhutna. Ala kebetulan i do angka adat on. Ai manggokkon do dongan tubu nami na ro sian Sumpul. Jadi las do roha nami nang angka tulangmuna adong marga Sihotang di huta on. Inna roha nami ala hupatupa hami do angka taringot ulos holong. Inna roha nami hupasahaton nami ma jo i parjolo, baru annon mangkatai hita selanjutnya. Songon i ma pangidoan nami di hamu amangboru nami. Mauliate. Ia, marbaris ma hamu disi saluhutna angka boruna. Tu dia ma annon na bungka roha ni angka hulahulam, tusi ma i las ma rohamu. Asa gadong, sada silompa gadong, inna dua silompa uli. Tung sada pe annon hamu saluhutna pinompar ni iboto nami on, na sahat ulos, na sude ma hamu dapotan ulos. Gabe, gabe. Suang songon i nang tulang nami na deak. Na deak rap sauduran ma hita. Amang parmusik. Asa hupasahat hami ulos laho mangulosi badan dohot tondi ni angka pahompu nami dohot angka gelleng nami on. Baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma. Annon ma muse. Tor hatop manjalakkon. Apa na manjalo hatop do on. Ang. No, baon. Oh. Daong. Hita tarak hulahula ma, nga singkop be ndang adong be. Gabe, hupasahat hami tu boru nami. I do. Jo musik na pas tusi. Hami do holong ni rohamuna na margelleng i. Diboan hamu nangkin boras pir dohot eme na olo marlundu. Pir ma pongki bahulbahul parsalangan, pir ma tong tondi nami, lujuluju ma pangomoan marhite angka tangiangmuna. Dohot eme na marlundu, marlundu ma panggabean, marlundu nang parhorasan. Ditamba ni dalan ni tangiangmuna dibaen hamu do raja nami. I ma ulos tu hami. Anggiat ma mangkirap sian na dao manjou sian na jonok. Di pansamotan, parhorasan, tarlumobi ma nang di hagabeon ni jolma di angka pomparan nami. Raja nami, raja ni hulahula, adong hata ni natuatua na mandokkon, ndang ala ni godangna asa neahan, ndang ala ni otikna asa tinadingkon, sian nasa roha, sian nasa tondi, ro do hami laho maniukniuk, laho manombanomba hamuna, raja ni hulahula nami saluhutna ro di angka pariban nami. Atur hamu ma parjongjongmuna, raja nami. Nga na malo hami, ala on malo dope hamu. Naeng marsiuk jala marsomba hami tu raja ni hulahula nami. Bahen jo amang gondang somba. Las padoma tu gondang siuksiuk i. raja i. Tung songon dia pe i halashon raja i ma, i ma sidohonon nami. Gabe ma amangboru. Di hita saluhutna andorang so tahamauliatehon di haroro ni raja ni amangborunta, taringot di angka parjambaran di tulang nami nga singkop, dohot di angka pariban nami, boru na deak nga singkop, di bere, ibebere, ina ma, di boru nami boru Hotang nga singkop parjambaran, dohot ibebere nami ina ma angka amangboru. Olo, ina ma. Jadi mauliate ma andorang so tahamauliatehon di hamu hita saluhutna, tarlumobi ma hita na marhahamaranggi Sihotang. Parjambaran annon di saat tapature, unang adong tor na mulak. Boru nami molo ndang cukup annon bagianmu ro hamu, jalo hamu annon tu hami hulahulam. Oke. Dibege hamu do, nang di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta si Raja Oloan. Rap tabagi annon parjambaran on. Di jabu. Tai sahat ma jo sian manghamauliatehon ma sude. Oh, i do. Olo. Gabe amangboru. Nga ro uhum ni adat i. Molo dipangido ho pe mas, i tukang mas nama i. Pangido ho horbo na jolo i do. Apalagi taon 2003, habis-habisan do hami, ima Bank Century, ndang adong be. Hancur do. Jadi di bagasan tingki on papungu hami ma i. Ringgit sitio soara. Di bagasan tingki on dalan na tangiangmu i ma. Hombung ni namborumi. Songon i do. Mauliate ho jo ka, hutambai be annon. I do. I do tutu tu hamuna pinompar ni edangkon sudena. Nunga hujalo hami i ma na pinungka jama-jama ni edangkon Ompung Espan boru. Sai tu pudian ni ari sada ma rohamuna boru, bere, angka pahompungku, dos rohamuna inang. Da? Di pudian ni edangkon Ompung Espan boru, sada rohamuna, hamuna angka na marhahamaranggi na mareda. Dos rohamuna, unang ibereng hami sada dos rohamuna. Hape dung hupudihon hami, hami tulangmuna na mamupus. Ndang dos rohamuna. Hansit do annon ulunami hubege hami songon i. Angka boru, angka bere. Dos rohamuna da, i ma pangidoanku. Hau na tulangmuna, na inongmuna. Mauliate ma, hata kita tamba-tamba. Partingkian on, boi dope. Mauliate ma amangboru, di hamu angka pahompunami nang angka gellengnami saluhut. Di naung pinasahatmuna, i ma di angka ruhut-ruhut ni paradaton, i ma di ibotonami naung parjolo marujung on. Angka amangboru, marhite tangiangnami, tangkas do las rohanami. Dipasahat hamu do pinggan na hot di atasna boras pir. Asa hot ma tutu barita gabe, barita las ni roha di hamu saluhutna pinompar ni ibotonami on. Dohot boras pir, asa pir ma bongkit bahul-bahul pansalongan. Tung pir ma bangkat tondimuna tu ari na mangihut, jomuk-jomuk ma di hamu angka pangomoan. Ima tutu. Dohot angka na pinungka ni pamarentanta, i ma ringgit sitor soara. Asi ma roha ni Amanta Debata, martinangi marbinege, marsoara ma Debata di angka tangiangta di ulaonta sadari on. Dapot di hamu panggabean, dapot nang parhorasan. Ima. Dohot aek tio, asa tio ma tutu angka mual tainum tu angka ari na mangihut, laho mandalani ari-ari ni ngolunta dope na pinasahat ni Tuhanta tu hita. Songon i ma dohononnami manghamauliatehon angka amangboru, dohononnami ma songon pandok ni na matua i, asa sititi sigompa golang-golang pauna. Otik so sadia na pinasahatmuna tu hami angka hula-hulamu marga Sihotang, horas hamu na pasahathon, tu ipasna ma hami na manjalo. Ima. Suang songon i ma nangkaning angka amangboru, las rohanami di na ro hamu mandapothon hami. Manomba-nomba hamu, manomba-nomba hami angka tulangmu marga Sihotang. Tangkas hubereng hami didok na matua, nitarik, nihutur dangka-dangka madabu ebeng-ebeng. Ro do hamu marsomba tu hami angka hula-hulamuna mardongan hepeng. Asi ma roha ni Amanta Debata di angka na denggan na uli na pinasahatmuna tu hami angka raja ni hula-hulamuna. Sai dibaloshon Tuhanta ma i marlipat ganda tu hamu tu ari na mangihut. Gabe angka na niulamuna, sinur angka pinahanmuna, tu ganjangna ma saluhutna angka pinomparmuna. Asa dohononnami ma songon nipandok ni na matua, asa nipantikkon hujur ma sitopi ni tapian. Tung tu dia pe hamu saluhutna annon mangalangka pinompar ni ibotonami on, sai dijuljulung ma angka pangomoan di hamu. Songon i ma sidohonon nami angka amangboru, gabe jala horas ma. Hata on hata tambahan. Pete jo tulang, sotik na saldu, dimaksud tu adong do hamu na marhahamaranggi. Anggo parsinta na tong digoraon on, sedangkan kuncina pe dijalo ho tulang, ago baru tu burju ni on rakku. Pasahat jo parjolo kunci jo, i do nangkin. Alai nga hubereng ai. Tole ma tahe na rohangku. Pasahat. Ai dia ma dohonon, ai i do ahana molo di pogu ni alaman, molo i ma. Jadi songon i ma amangboru, adong do hami dison na marhahamaranggi. Ate. Olo, ale, utus-utusan ma ba raja nami. Olo, gabe. Sahat ma raja nami tu hami, dohonon nami ma hata ni natuatua, aek marjulak-julak, julak-julak na haruar sian batu, binahen bagasan tabu-tabu, hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu hami, na pinobusmon pargellengonmon, pampu hami ma i martonga ni jabu. Ima. Antong doki ma raja nami, jalo ma sitio-tio. Gabe ma jala horas. Songon i ma di hita tulang, dos rohanta ate, amang parmusik. Nitaho aek tio nibaen pasohatan. Baen ma sitio-tiona laos padomu ma tu hasahatan. Songon i ma di hita na marhahamaranggi da, na sesuai dohot na hujou nangkin, tu san ma hita. Jadi saotik hupabotohon hami ma, acara on ndang boi ditunda-tunda. Ndang boi ditunda-tunda acara, ala ma na margoar hula-hula, hula-hula ma sude. Ala ro nangkin soara ni simatua ni boru, sabotulna nangkin di ginjang do baen hami hamuna, alai ndang marnaro dope. Jadi pangidoan nami di hamuna simatua ni boru nami angka namboru, dung sidung marsipanganon ma hamuna acaramuna masuk. Alana masuk nama tulang dohot angka tuka torop. I ma pangidoan dohot elek-elek nami. Tarlumobi ma di hamu amangboru nami, simatua ni boru nami. Memang kebetulan acara nangkin di ginjang do ibaen hami, boha ate marhobas na roha nami nangkiningan. Hape ala ni kesibukan parhobason i, ndang boi dope hamuna pungu sude. Jadi di sidung acara parmanganon annongan, disi ma hamu masuk angka simatua ni boru nami. Songon i ma pinaboto tu hamuna angka amangboru. Mauliate. Saonari pasahat hami ma partingkian on tu hamuna tulang nami Toga Torop. Tulang nami Toga Torop. Di hita hasuhuton asa taomu-tomu tulangta Toga Torop. Hita marga Toga Torop, ro ma hita tuson dohot angka boru nami dohot dongan tubu nami na adong dison. Luhutna ma hita dongan tubu nami na adong dison dohot tulang nami marga Sianturi. Rap masuk ma hita. Toga Torop, disi gondang tomu-tomu on, laos disi ma parbue na dihunti ni angka nantulang ipasahat. Na uli ma raja nami. Alai tong do sungkunon nami, asa tor iboto hami dison. Kebetulan dison tulang i Toga Torop, baru Bona ni ari Toga Torop, molo boi pangidoan nami na raja nami, masuk ma raja i ate. Olo, olo. Gabe, gabe. Las diulang. Rap ma sude dohot angka dongan tubu nami na adong dison. Jadi songon i ma angka raja ni amangboru. Olo tulang, ma tulang. Di joujoumu nunga dison hami margatogato torop. Alai laos huboan hami do i ma parbue pir. Asa anggiat tu angka ari na mangihut. Songon nidok ni natuatua, na pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Tu angka ari na mangihut di saluhutna hamuna na sahasuhuton, lumobi ma nang dohot pomparan ni ibotonami naung saur matua on. Sai lujuluju ma di hamuna angka pangomoan. I ma tutu. Laos songon i ma amangboru. Di angka taringot naung tahatai, di angka dos ni roha. Olo tulang. I ma di ulos sitorop rambu. Angka amangboru, opat ma ianakhon ni ibotonami on. I do tutu. Lima ma boru, berarti sia. Sia. Sada be ma on na sia on. Mauliate tulang. Baru tu pahompu anak, parsanggoman ma sada. Pahompu anak parsanggoman, na so marsebut. Pahompu panggoaran. Baru pahompu sian boru, sada ma parsanggoman. Gabe tulang. Jadi laos songon i ma tu nini, tong ma sada parsanggoman. Gabe, 12. Tu nono, sada parsanggoman. 13. Baru tu namboru, sada ma i. Eda ni on, ibotonami on. Gabe, gabe ma tulang. Tu na marhahamaranggi, sada ma tu ruhut na marhahamaranggi. Gabe. Sada ma i tu parsinabungna. Gabe tulang. Tarsongon i ma na hupasahat hami ulos na torop. Gabe ma. Jadi na uli ma tulang. Betul. Baen damang angka na dumenggan i. dia si Tiara, si Tiara? Oh. Oke ma. Nion ma, nion ma nantulang. Nion do nion, nion jolo on do. On pahompu do on. On do, on do nono i. Olo, nion pahompu do on. Oke, sahat jolo, ia, olo nantulang, olo. Jadi, sada nai on, adong pe na hurang nangkaning di gora-gora nami. Hami naeng mampasahat ulos ma hami, baen damang ma musik na hombar tusi. Olo tulang. Ala nunga songon i haroa, si dua hali masuk. Jelas tong ma ihut, i ma hata goar bona ni ari. Oh, i do tutu. Olo, jadi las hutorushonon hami ma i ate. Olo tulang. Jadi hamu ma na mangaturhon disi. Tong ma opat i ate. Olo. I do muse do ate, marganti-ganti. Na jinouna sinangkaningan i son ma sude, tor. I do unang maos. Nion sada. Ai dia. Dua. Tolu. Tu pahompu ma nangkaning parsanggoman. Tu pahompu parsanggoman. Tu pahompu ari, iya. Tulangan non. Oke. Oke. Jadi nunga. Baen ma amang, torus ma. Baon ni iboto nami naung saur matua on. Di ulos na ganjang. Molo tung songon i pe angka amangboru, anggiat ma asi ma roha ni Tuhan. Di angka ruhut ni na denggan i tong ma masitamiangan hita, saboju ma agar patupaon di siangka las ni roha tu angka ari na mangihut. Jadi nuaeng pe di angka hata pasupasuon na marangkup na uli mardonganhon si na denggan. Asa tangkas hinaulina, tangkas songon na mardalan. Di angka pasupasu hombar di angka sangkapmi. Hamuna na sabona ni hasuhuton lumobi ma pomparan ni iboto nami naung saur matua. Laos di bagasan sadari on, laos pasaehon ariarina. Baenonmuna ma annon namboru iboto nami naung saur matua on mardolokdolok na timbo. Laos panuanan ni hau na marorak tu toru, marbulung tu ginjang, mamarpar tu lambung. Asi ma roha ni Tuhan. Timbo ma di hamuna saluhutna pomparan ni iboto nami naung saur matua on. Timbo ma di hamuna hasangapon. Timbo barita ni hamoraon tu angka ari na mangihut. Marurat ma nang dohot di angka habisukon. Lumobi ma nang dohot hapistaran. Mamarpar ma nang dohot di angka hatoropon di pomparan ni iboto nami naung saur matua on. I ma tutu raja nami. Di angka dakdanak na metmet, imbur magodang ma i antong tu angka ari na mangihut. Songon i ma tongtong nang dohot di angka na marsikola. Dilehon Debata bisuk hapistaran tu angka ari na mangihut on. Songon i ma tongtong nang dohot di angka na mangalului karejo. Sai Tuhanta ma na patuduhon parkarejoon na tama mambahen las roha ni hamu tu angka ari na mangihut. Songon i ma tongtong nang dohot di angka na matua, penggeng ma tong laho matua tu angka ari na mangihut. Songon i ma nang dohot di naung boi dapot di angka parsohoton. Sai dilehon Tuhan ma angka rongkap gabe, rongkap horas, sahat tu angka saur matua tu angka ari na mangihut. Songon nidok ni natuatua, dapot ma tong hinorhon ni ulaonta on na niluluan jumpang na jinalahan. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua: Asa bintang na rumiris ma tu ombunna, sumorop di dolokna ma ianthon Purbatua. Asa di pudian ni iboto nami naung saur matua on, di hamuna na saluhutna na sahasuhuton, lumobi pomparan ni iboto nami naung saur matua on, tubuan anak ma tong hamu riris, tubuan boru torop, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Ima tutu. Asa tubu hariara ma di partungkoan ni huta. Sai tubu anak di hamu sipajoloon, di tongatonga tong siharungguan, di pudi ma ianthon sipaimaon. Dohot boru na boi pangalualuan jala ihut paulaean sahat tu angka na martua. Ima tutu. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami angka hata pasupasuan i tu hamuna na sahasuhuton saluhutna. Dapot ma ianthon ampuonmuna i martonga ni jabu tu angka ari na mangihut. Sahat ma hamuna saluhutna leleng mangolu, sahat horas, sahat antong gomgomonmuna angka hagabeon. Ima tutu, raja. Songon i ma hata sian hami, nuaeng pe diambai dongan ma angka hata on di hamu tulang nami. Tulang Toga Torop dohot Ompung Toga Torop, ima bona ni ari, dohot di tulang nami Sianturi. Las do daging nami, marolopolop do dohot tondi nami. Huida hami do holong ni rohamuna i, dipasahat hamu do angka silas ni rohamuna marhitehon boras pir. Pir ma pongki bahulbahul parsalongan, pir ma antong tondi nami angka raja nami. Lujuluju ma dalan ni angka pangomoan. Ditamba ni dalan ni tangiangmuna dibahen hamu do ulos sitorop rambu. Mangkirap ma sian na dao, manjou sian na jonok, di pansamotan, parhorasan, tarlumobi ma di hagabeon ni pinompar di angka na pinudun. Ima tutu. Raja nami, tulang na burju nang tulang na lagum. Adong hata ni natuatua mandok, ndang ala ni godangna asa niahan, ndang ala ni otikna asa tinadingkon, sian nasa roha, sian nasa tondi, ro hami pasahathon siutsiut dohot pasahathon sombasomba nami tu hamuna. Tung pe sampulu jarijari, pasampulu sadaon simanjujung, las ma roha ni raja i, jala aturhon hamu ma parjongjongmuna raja ni Na uli, na uli angka amangboru. Na malo nami. Nga na malo hami alai ummaloan dope, ndang piga songon ho amang na boi mamalu uninguninganmi. Asa disiuksiuk jala sombasomba hami jo tulang nami, ompung nami, dohot tulang nami di bagasan. Baca ma gondangna na hombar tusi. Siol. So hita kae, abang. Daging las nang pardonganonmu manjalo on, i ma sidohononnami, elekelek dohot sombanami tu tulangnami dohot nantulangnami, botima. Jadi torus son tulang ma. Dilehon pe amang parmusiknami, asa sahat na uli, sahat na denggan, tiur jala tio angka pangabahan di angka pomparan ni angka ibotonami naung saur matua on. Baen damang ma amang hasahatan sipadomba dohot sitiotio. Bona tulangnami Simbolon. Bona tulangnami Simbolon. Di hita hasuhuton, sai songon hita rade manomunomu ompung, bona tulang marga Simbolon. Baen ma gondang na hombar tusi, asa itomutomu hami tulangnami. Aduh. Tonga ni pogu alamanmuna on. Jala nunga huliati hami be bangke ni namborunami na bostang tu dongan tari tingki on. Molo tung songon i pe nangkin parhitean ni tangannami na ro, i ma na marhite boras pir, manang ganti ni eme na marlundu. Dohononnami songon nidok ni natuatua: Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna jala julu ma dalan pangomoan. Sai anggiat ma pasupasu Tuhanta tu joloan ni ari on. Asa anggiat marurat ma hu toru, marlundu hu ginjang, mardangka hu siamun, mardangka hu hambirang. Songon i ma pandokannami amangboru, sidok boti hami. Gabe ma rajanami, uduti raja i ma tong. Jadi na udut hu hombar ni ruhut naung dos ni rohanta na mariraja na bodari. Molo nian hami sian rohanami ala hami sian horong manang odoran ni bona tulang. Ingkon sude do hamu na tinading ni namborunami, anak dohot boru. Baenonnami parhitean ni pasupasu i ma na marhite ulos na ganjang ulos rambu. Alai hombar hu dos ni roha di paradanta di hutanta on. Ala opat do. Andorang so patolhas hami on, Hami mangido asa anggiat tu ari naeng ro boi muse rissa muse di ulosan nami, anak dohot boru ni angka namboru nami. Ulaki hamu muse parboru ni tulang boru Simbolon asa dapot tingki na i da. Rade do. Au pe maju hamu asa boi muse. Jelas songon i ma, amangboru. Olo, tulang. Hombar tudos ni roha nang ni tolopan ni natuatua dohot raja paradaton. Ala opat do sian hami, molo hami ndang huboto hami patordingkon on. Sandok sada ni rohamu ma hamu mangaturhon hami. Ala nunga dos roha nami na marhulahula boru di taringot ruhut ni angka paradaton. Naeng pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos na rambu, jala ulos na hapal tu angka pargellengon nami on. Asa anggiat ma masumasu Amanta Debata. Asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Jala hutorop nama pinompar nasida, jala mangkapali ma pasupasu ni Debata di naung adong saonari tambana hu nasida. Baen damang ma musik na naung parhusip. Jadi songon marhahamaranggi nang sada hasuhuton marga Sianturi pamoruon nami. Dapot songon natuatua, asa tio inna sumur, ganjang aek ni bondar. Tangiang nami tu Amanta Debata marhite parhitean ni pasupasu on, asa sude hamu siganjang umur jala sitorop pinompar. Sidok boti ma hami, amangboru. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe, raja nami, tulang ompung na lagu. Las do daging nami marolopolop dohot tondi nami, huida hami do holong ni rohamuna marhite dalan ni tangiangmuna. Diboan hamu do parbue pir. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondi nami saluhutna, jolojolo ma dalan ni angka pangomoan. Ima tutu, amang. Ditamba ni ulos na pinasahatmuna tu hami pargellengonmuna. Mangkirap ma i sian na dao manjou, sian na jonok di angka pansamotan parhorasan nang songon i di hagabeon ni angka jolma. Raja nami, raja ni hulahula, hata ni natuatua na mandokkon, ndang sundat pudung nang pe so sangkot palia, ndang sundat uhum nang pe sipatupa ni tangan na so sadia, sian na saroha, sian na satondi. Ro do hami marsomba sampulu jarijari, pasampulu sadahon simanjujung. Tung songon dia pe annon somba nami maradophon hamuna, raja ni hulahula nami, tulang nami, ompung nami, las ma roha ni raja i, i ma elekelek dohot pangidoan nami. Mauliate ma, i pe amang na malo nami. Asa disiutsiut jala sombasomba hami tulang nami, bona tulang nami di bagasan partingkian on, baen ma amang gondang na hombar tusi. ompunta na parjolo, nunga taulahon be. Nangkin nunga ro hami manebai hamuna, jala nunga ro hamu marsomba mandophon hami. Huhut dipasahat hamu di hami jambar juhut nang aek sitiotio. Huhut parbunga tangan nami, i ma na mardongan ringgit sitiotio. Parhitean ni tangan nami tu Amanta Debata, dohonon nami ma songon natuatua. Asa binanga ni Sihombing ma inna, mamolus sian bonggang ni Tarabunga. Asa husanggar ma amporik, hu lubang na masa tua. Sinur ma na pinahan, gabe na niula. Horas ma mardaldalan, mangomo martigatiga. Bisuk ma singkola, imbur magodang ma na gelleng. Penggeng simatua na magodang, jala tamba ma karejo, inganan karejo. Songon i ma tangan nami, boha amangboru, tasimpuli ma. Olo raja nami, gogo ma. Simpul ni na uli, simpul na lengga, saanggian. Dapot di hamu songon natuatua. Asa horbo sitingko tanduk ma inna, horbo sampang na ualu. Permata maalualu, parpisoran mangalilit, parbutuha mangalilit, parpisoran mangaalualu. Di sude hata nami na uli na denggan, tarlumobi ma parhitean ni pasupasu. Asi ma roha ni Tuhanta Debata, tangkup ma i hu dagingmu, paboa ma martonga ni jabu. Asa sahat na uli, sahat na denggan, di ulaon saur matua na boru tingki on. Asa tapaseada ma rohanta ate. Asa dapot natuatua, na malo nami, hita horo gabe. Tio, ibaen ma hu panguhatan. Gabe, amang, gabe. Nunga simpul be hami marsipasaoran adat. Ba, baen ma sitiotio, laos dapothon ma huhasahatan. Jadi, ala tepat waktu do, pas do nidok ni raja nangkin 2,5 jam, pas do. Ndang melenceng. Pasahat hami ma tu natuatua. Di hita, pabolak hamu ma tikar di jolo ni jabu ni hasuhuton on, asa marsipanganon hita. Na manjaga do, asa na manjaga do. Bagurangku. Bagurangku. Di hamuna hulahula nami Toga Torop, asa ro ma hamu tulang. Asa dison ma hita di pogu ni alaman on. Ndang na laho paulakon annon. Bona tulang nami Simbolon. Pamupus Sihotang. Ro ma hamu tulang. Tu pinggan panganan i do da. Songon i hulahula nami saluhutna sian ginjang sahat tu toru. Dison ma hita angka tulang. Tung na utusan pe hita dison. Bagi hamu ma indahan i. Paboa hamu bolongan dapotan sude da asa tabaen tamiang. Jolo martangiang asa ibagikan, alai tempat toringani hian ma. Tu hasuhuton on nanggo pala tolu halak. Di hamuna angka laenami ate. Angka ibotonami, boi do tabaen tu saringkat da laho mambagi angka kuat. Boi do satongkin. Di angka laenami dohot ibotonami. Angka berenami, boi do ibaen tu jo mambagi kuat. Di jabu ni. Ibaen buabua tuson bolongan dapotan indahan asa tabaen tangiang. Sian huria. Olo, boi do, sian on pe boi do. Bagi hamu akua i. Bolongan ho dapotan indahan sude, paboa hamu tuson. Adong dope na indahan tu jabu. Baen hamu jo tu jabu. Huson dope indahan angka inang, hu tonga ni bagas on pe, so na dapot dope indahan ni. Miak hita. Mauliate pujipujian dipasahat rohanami dompak adopanmu Tuhan. Di bagasan tingki on, mandok mauliate hami tu adopanmu, siala marhahipason hami Tuhan di bagasan tingki on. Tarlumobi Tuhan, i ma na ialapmu sada ina, Ompung Espan boru, Tuhan, hupasahat hami tu tanganmu, Tuhan. Asa Ho, Tuhan, na manjongjongi ulaon on, Tuhan. Paima dipataru hami, Tuhan, tu paradianan parsatongkinan. Jagai jala lindungi, tarlumobi keluarga na ditinggalhon ni inanami on, lehon damemi di nasida, Tuhan. Asa mardame sonang nasida, Tuhan, mamuji Ho. Tarlumobi, Tuhan, ulaon, Tuhan, berlanjut dope annon, Tuhan. Ho ma, Tuhan, na manjongjongi, na maningkopi saluhutna, Tuhan, asa boi mardalan dohot denggan, Tuhan. Mauliate ma di Ho. Dison diparade hasuhutonnami sipanganon siinumon, sian hamoraonmu do, Tuhan, dijalo nasida. Dibahen i, Tuhan, tumpak pasupasu ma, Tuhan, asa dipangan hami gabe gogo na imbaru laho mamuji Ho. Pos rohanami sudena, Tuhan, ulaon on, Tuhan. Hupasahat hami tu tanganmu, asa Ho, Tuhan, na manjongjongi, na mangurupi tarlumobi hasuhuton on, Tuhan. Antong pos rohanami tangiangnami on, hupasahat hami tu tanganmu. Jalo ma, Tuhan, marhite Anakmu Jesus Sipalua hami. Marsangap ma goar pujionnami di bagasan tingki on na hot ma i ro di salelenglelengna. Amen. Martua. Di jolo ni hasuhuton on nanggo pala tolu halak. Pinggan parlompanan. Pinggan parlompanan ma on tu suhut. Pinggan parlompanan ma on tu suhut. Patok baen hamu, ris baen hamu da. Pinggan parlompanan ma on tu padua ni suhut. Bagi hamu ma ikan i. Pinggan parlompanan ma tu sianturi. Di jabu ni hasuhuton on adong dope. Baen hamu ikan tu pangula ni huria. Nunga adong nangkin laho tusi. Pinggan parlompanan ma tu borunami. Boru sianturi, boru bere, ibebere. Ris baen hamu da dapotan. Unang adong na so dapotan. Pinggan parlompanan ma on tu tulangnami Sihotang. Tulangnami Togatorop. Torus on baru satu bagas. Nunga adong i bagas. Pinggan parlompanan ma on tu bona tulangnami Simbolon. Torus on jo hu jabu da, boang. Hu jabu, hu jabu. Olo, torus on. Pinggan parlompanan ma on tu bona ni arinami tulang Togatorop. Simamora. Tulangnami Simamora. Masuk. Idia nasida? Simamora Tobing. Ondang dope dapot. Simamora Tobing. Idia hamu tulang? Pinggan parlompanan ma on tu hulahulanami Sihombing. Nah. Ikan tu pangula ni huria, buat hamu jo olo, hu jabu ni Ompu Esra. Buat hamu jo, laho jo hamu sahalak tusi. Hu jabu ni Ompu Esra. Pangula ni huria. Pinggan parlompanan ma on tu hulahulanami Bakkara. Berangkat jo hamu sahalak. Tu hulahulanami Bakkara. Tu jabu ni pangula ni huria. Di jabu ni Ompu Esra. Pinggan parlompanan ma muse on tu hulahulanami Purba. Ro sian tongatonga ni hurianta i. Tarlumobi au sandiri sebagai pelayan, taringot au tarlumobi di pinompar i na ditinggalhon ni almarhum dongannami pangula, Amang Sianturi Naena. Jadi dison nunga muse dialap Tuhanta i ma inang on, namborunami on. Sai anggiat ma tutu sai di lambung ni Tuhan, baik na parjolo dohot na mangihut sonari. Di hamu pinompar ni namborunami, molo ibereng hami do andorang Amang Sianturi secara pelayananna sangat setia. Di hamu pinompar ni namborunami on, naeng ma nian pangidoannami sian huria i, baik Bapak Gembala, Ibu Gembala, sude ison nunga i. Naeng ma na mangihut hamu manorushon ulaon ni naung diulahon ni damang, amang Sianturi almarhum. Mangido ahu salah satu tu hamu asa adong nian manorushon, asa boi tetap adong di keluarga i na mambuathon, na manorushon. I do hatangku, sai anggiat ma tapataru annon namboru nami on tu paradianan parsatongkinan i mardalan dohot denggan. Jadi hupangido hamu na tinggalhon, tarlumobi gelleng ni namboru nami on, sai mardos ni roha hamu, marsada ni roha hamu, pataruhon asa tulus borhat i ma namboru nami on. Jadi tung songon i pe hatangku, tamiang masitamiangan hita, sai anggiat dilehon Tuhan di hita torang ni pamingkirion, tarlumobi hamu sai anggiat tarapul, tumibu tarapul rohamu. Jadi tung songon i pe hatangku sebagai ahu dison nuaeng pribadi, ba mauliate ma. Tingki on, ro do hami sian tonga-tonga ni hurianta, ala na turut berdukacita di naung jinou ni Tuhanta sada natua-tua sian tonga-tonga ni keluargamuna, lumobi ma sian tonga-tonga ni ruas, huria i. Ala ni i ro do hami jemaat pasahathon saotik songon sosial naung biasa taulahon di tonga-tonga ni hurianta i. Di partingkian on, hamu keluarga Sianturi ma na manjalo. Ala ni i, molo bilang-bilangna nunga tangkas be taboto. Ala ni i, opat ma hamuna tubu ni natua-tua on, mardos ni roha ma hamuna na manjalo, alai anggo on opatsa do hamuna nampunasa. Pala dope igoari hami inang? Ndang pola, mauliate ma. Jadi, hudokkon hami ma hatana songon sosial on tu hamu keluarga besar marga Sianturi, asa tonggi ma tutu tu gula, ansim tu sira patupaonmuna. Songon i ma hatana, Tuhanta Debata ma mamasu-masu di hamuna na hupasahat hami sian tonga-tonga ni hurianta. Mauliate ma. Hamu amang pande nami. Gabe. Asa hujalang hami bona suhut di partingkian on, baen hamu ma jolo gondang na hombar tusi. Molo boi na lagu sian huria ma baen hamu amang. Ai nunga mate ho. simatua ni boru nami. Amangboru simatua nami Pandiangan, Aritonang, Barutu, Gultom, Saragi, Tarigan, Purba. Tomu-tomu ma. Hah? Olo, sidung Pandiangan baru Aritonang. Baen, baen amang musik ni. Na bagak i, baen, na bagak i. Apala ro angka amangborungkon ni aga, tai ba. Siu, siu. ma pamonding ni ituan on. I ma tutu, amangboru. Jadi, sian na satolap. Sada hami dok tong. Gabe. Jadi tung so otik pe na tarpatupa hami masa tingki on, i nama torop ni gogo nami dohot. Tutu di. Jadi, amangboru. Sai las ma rohamuna manjalo na pasahat hami on. Tung tu sira pe ibaen hamu sai anting ma parniaponmu, tung tu gula pe sai tonggi ma parniaponmu tu las on. Ba gabe ma, amangboru. Tuan mandok, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung otik so sadia pe na hupatupa hami, Amanta Debata ma na mamboan pasu-pasuna. I ma tutu. Mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hita saluhutna. Tongtong hita mandok mauliate tu Tuhan pardenggan basa i, nata pe hita di bagasan na marhabot ni roha. Jadi dison hami ro do nang uda sian Merek dohot na di huta on, i ma na laho mangadopadopi i ma ompung na nihaholongan rohanta on. Jadi dison adong do iba pungu hami saotik. Jadi tung na godang pe on ndang sipujion, otik ndang sihataon, sai Tuhanta ma angka na masumasu saluhutna. Ro hami tulang, di na laho huboto hami di naung nialap ni Tuhanta nantulang on di ari naung salpu i. Alani dohot do hami marhabot ni roha. Di siala ni tung pe songon on haroro nami angka tulang, angka nantulang, las ma roha ni badanmuna nang las roha ni angka partondionmuna. Songon i ma jo hata tu hamu tulang nami dohot angka nantulang nami. Jadi songon i do di ho Ompung Rapa dohot ho Amang Rapa. Ro do hami di partingkian on mangadopi di parsarimatuaon ni natuatuanta on. Alani tung pe nang songon on parjongjong nami dohot angka borunta, berenta nang ibeberenta. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni partondionmu. Songon i do haroa ulaon on, molo tung pe songon on hami parjongjong nami, unang manarita ho. Jadi molo ulaon on do adat on, songon suansuanan i do. Molo nisuan ninna tubu, sedangkan i on ndang tubu. Alani pos rohangku tu Bapak Sirapa, parrohanta da pada. Anggiat molo tung adong angka ulaonta di hita na mardongan tubu, ringgas-ringgas ho, ate. Jadi adong do iba pungu hami, dalan nami ma i martangiang tu Amanta Debata na martua. On ma dalan nami mangurupi di parsarimatuaon ni natuatuanta on. Pos roha nami, so tung gabe marsisaritaan hita. Dison adong do hupapungu hami otik so sadia ma i, sai anting ma i tu sira, sai tonggi ma i nang tu gula. Adong do hata ni na matua na mandokkon, tintin ma na tinopa, hodong baen las ni ruma. Otik so sadia na tarpapungu nami, sai Tuhanta ma na onggogi pasupasuna. Songon i ma hata sian hami, simatua ni boru marga Aritonang. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta. Di bagasan tingki on las roha nami. Nga ro hami songon simatua ni boru di bagasan tingki on. Paboahon na dohot do hami marhabot ni roha, dohot marlas ni roha di parmonding ni nantulang nami di bagasan tingki on. Jadi di haroro nami di bagasan tingki on, on ma hami songon hahaanggi ni on sibarutu na adong di Sigalingging on, nunga ro hami. Tung songon i pe parro nami, ba las ma rohamuna. Tung pe so sadia na pambaen nami, adong do hupapungu hami alai otik so sadia do. Alai tung pe songon na mangurupi hami songon manghobasi di ulaon ni parsaurmatua ni hulahula nami on, tong ma las rohamuna. Sidohonon nami di bagasan tingki on, tung songon i pe annon na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on, songon na mangurupi manumpahi di ulaon ni hulahula nami di bagasan tingki on, tongtong ma las rohamuna. Songon nidok ni natuatua ma dohonon nami, tintin na tinopa, golanggolang ma pangarahutna. Otik so sadia pe annon na boi tarpasahat hami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu. Songon i ma hata sian hami, Barutu. I do di hamu di hulahula nami, raja i marga Sianturi, ro do hami dison, i ma simatua ni borumu marga Siadari. Apala anggi nami, bapak ni si Jerry Siadari. Jadi dison rap do hita dohot dongan seksi wanita dohot arisan musik Lau Raja, dohot arisan boras, dohot hita na marhahamaranggi, dohot tubu, pomparan ni si Raja Parna na bolon i dison. Jadi, hami dison sebagai na dohot hami marsitaonon manang na mardukacita. Sebagai dalan nami mangurupi hamu, molo tung parro nami, ba ida hamu ma sian las roha nami. Dia pe na ueuen na dipasahat hami, ba Tuhanta ma manggohi pasupasuna, pargogoi ma saluhut keluarga on, margogo ma mamangke nasa na adong na sian on. Boti ma hata sian hami. Di dongan tubu nami di huta on, hamu ma. Tabe hamu. Tingki on, tongtong do dilehon ari na tiur di bagasan tingki on, di partuat ni natuatuanta on, tongtong do dilehon Tuhan di hita sada ni roha. Jadi suang songon i ma anggingku Pak Jeri, dohot Mak Jeri da. Ketepatan di san sada ulaon do hita tong. Alai dison boi ma tor dokkon imana na sogot, ba dokkon ma angka dongan tubu dison do angka borunta inna. Jadi las ma roham, songon dia pe haroro nami dohot angka hahanta, angka edanta na dison, las ma roham. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan di karejoanmu tu joloan ni ari on anggi. Songon dia pe sibahenon nami unang ibereng ho sian nilaina. Ansin ma bahenonmu tu sira, manis ma tu gula da anggi. Songon i ma na boi tarpatupa hami sian angka dongan tubumu dohot angka borunta na adong di huta on da. Hol padaskon hata apoapo hubani keluarga besar Sianturi. Jadi hanami inang Mak Jeri, hasomanmu sapartubuan, na mewakili seksi inang GKPS Sambarisan, sihol padaskon bahwa hanami dihut do marpusok ni uhur bani parujung goluh ni inang na hinaholonganta ijon tene. Jadi andohar ma keluarga besar Sianturi podas tarapoh, janah tongtong ipargogoi Tuhan. Janah bani sipeninggal ni inang on, andohar ma keluarga besar Sianturi semakin diberkati Tuhan. Ai ma songon anggaranta nang, dohonon nami ma sititi sigompa, sigolang-golang pangarahutni. Otik so sadia pe anggaran na dohot dipatupa hita seksi inang GKPS Sambarisan, Tuhanta Naibata ma na manggohi pasupasuni. Terima kasih ma. Jadi ijon hanami ro humbani arisan Silau Raja, boru, bere, ibebere. Ai ma na dihut do hanami marpusok ni uhur bani parujung goluhon ni inang na hinaholongan ni uhurta on. Jadi ijon ro hanami Kak Jeri pakon amang ijon, memang bahat do hita anggota ni Silau Raja. Tapi on pe na ro, malas ma uhur nasiam. Tonggo ni hasomanta ai, totap do manonggohon nasiamu, asa tongtong ibagas na sehat, mardos ni riah nasiamu, sonaha pe partording ni parujung goluhon ni inangta on da Kak Jeri. Pokokna berdoa sama Tuhan, berdikasih kekuatan. Jana tongtong ma nasiamu mardos ni roha, asa tongtong denggan parborhat ni inang na hinaholongan ni uhurta on. Jadi ijon Kak, adong do ibaen hita na songon anggaranta ijon. Domma iboto nasiamu, atap na sasadia pe. Andohar ma tongon boi on na songon mambahen ganti ni krans bunga ni inangta on. Jana na songon dia pe annon, on ma hanami. Terima kasih ma, dibereng hanami. Gabe ma. Nami ma hami tu hasuhuton, mamba gondang na mang. Mauliate ma amangboru. Pasahat hamu jo parjambaran nga sahat. Boh, sudah hudak dope hata nga sahat jambar memang angka borungku ba. Mauliate ma. Antong las ma rohanami nga sahat parjambaran. Adat ni amangboru. Adong hata ni natuatua, ndang ada ni godangna saniahan, ndang ala ni otikna satininggalhon. Ganti ni sabesabennami, ganti ni tangiangnami tu Amanta Debata. Adong boras pir, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir tondimuna angka amborunami namborunami, lujuluju ma dalan ni angka pangomoan. Tamba ni ulos sipasahatonnami tu hamu angka amangborunami. Mangkirap ma on sian na dao, manjou sian na jonok, di angka pansamotan, di parhorasan, dohot di angka hamoraon di hamu angka amangboru namboru. Jumpangmuna ma i tu ari marsogot. On ma boras pir pasahat hami ma on, songon dohot ulos tu hamuna amangborunami marga Pandiangan. Oke lah, baik. Na paduahon on ma boras pir muse tu amangborunami Aritona. Aritonang. Lah, ini pun gitu juga berpikir-pikir. Aduh. Sidung Aritonang. Berutu. Amangborunami Berutu. I ma boras pir namboru. Tamba ma muse tu amangborunami Gultom. Gultom. I do, pette jo, unang jo tarihojot. Nga sahat tu Gultom i. Jadi pasahat hamu ma muse boras pir tu amangborunami, namborunami Saragi. I ma angka amangboru, halashon hamu ma i, barabe manggohi na uli, manggohi na denggan. Sian raja ni amangborunami ma manjalo sititiuna. Nga bera, si be i. Nga jadi mauliate ma, hata sitio-tio ni ma ate. Amang na malo nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Tio pangenggan ni boras. Gabe. Ai gondang sitio-tio dokkon hami tolu hali, horas, horas. Unang tor mulak amangboru, jolma ngalompa hita sallai. Tu hulahula na marhahamaranggi. Hulahula na marhahamaranggi Simamora Tobing, Sihombing, Lumban Gaol, pangidoannami rajanami, sali masuk ma raja i. I ma elekelek dohot pangidoannami mardomu tu angka partingkian raja ni hulahula. I ma hulahulanami na marhahamaranggi Simamora Tobing, Sihombing, Lumban Gaol. Hupasahat hami mik on tu hamuna. Atur parjolo ro hulahula i bisa tong ro dia. Olo. Sampai pasahat parbue pir. Sampai pasahat parbue pir. tu hamuna hulahula. Songon ro do hami hulahula na marhahamaranggi Tobing, sahathon parbue pir na baru nami. Sai anggiat ma hamu tarpasupasu hamu tu joloan on. Boti ma. Gabe ma, pasahat hami ma tu hamu hulahula nami Sihombing. Jadi mauliate ma di hamu pargellengon nami. Sianturi ro do hami sian hulahula na marhahamaranggi, sian marga Sihombing na songon i marga nami Naibaho. Jadi tung songon i pe sahat di parbue pir nangkin na pasahat hami, raja ni amangboru. Sai pir ma na pongki, balumbalum pansalongan. Pir ma tondimuna hamu pargellengon nami saluhutna, sai jotjot ma dapotan pansamotan. Sai boti ma hami, sai Sihombing, mauliate ma. Tu hulahula nami Lumban Gaol. Mauliate ma amangboru, di gokhonmuna rade do hami. Nang pe songon on haroro nami amangboru, torop so piga, las ma rohamu amangboru da. Huboan hami do songon parbue pir, songon sian hami hulahulamuna Marbun. Songon hata ni na matua na mandokkon: Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna, lujuluju ma di hamu pansamotan. Mauliate. Jadi diulakhon hami ma muse Raja Simamora nang Raja Tobing, taringot angka dalan ni tangiangmuna, adong dope sidohononmu angka hata na uli angka raja nami, pasahat hami ma partingkian on. Mandok hata jo hami, angka amangboru. Hupasahat hami jo aha on, asa mulak ni tolak i. Hutagalung ate raja nami, mauliate. Jadi mauliate ma di hamuna angka amangboru nami. Dison jongjong do hami hulahula sian parsiat marga Hutagalung. Gabe tulang. Tung songon i pe nangkaningan huntihunti ni angka nantulangmuna on, songon eme na marlundu, sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on marlundu ma di hamuna panggabean, marlundu ma nang dohot angka parhorasan dohot boras sipir ni tondi. Asa songon didok ni natuatua, asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma antong partondionmuna, lujuluju ma dalan ni angka pansamotan. Ima tutu. Tar songon i ma jo amangboru, hera hata ni boras pir. Gabe ma. Ni roha di bagasan botari on. Alani i hami sian ro hulahulamuna Simamora Tobing, songon na sian dos ni rohanta na bodari, ba songon sian hami opat ma. Alai parjolo ma pasahaton nami ulos tu, ima tu namboru nami, Ompung Mesti. Baru na tolu nai hamu ma pasahathon, amang. Tu songon hami ulos tu namboru nami on. Boru. Olo, tulang. Ulos sian hami sesuai tu tong rajanta, opat ma. Opat tu paradaton tong boru. Jadi hapeahanna sada ma tu bere nami, Ama Suhut. Ba na tolu nai raja ni amangboru ma na pameakhon, raja amangboru, mauliate ma. Songon dia na tulang. Ala boru, ito. Ro do hami bapamuna mamboan ulos torop rambu. Songon na hutabodohon nami, satitik ma na tinompa, holong las ni ruma. Tung tipis pe ulos na pinasahat nami angka bapamuna on, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Jadi amang pargonsi nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Gondang taho partusi. Iya. Mauliate ma tutu amangboru. Di na ro hami songon hatanta tonggo raja mamboan ulos na tipis sitorop rambu. Songon hatanta tonggo raja na bodari. Opat ma ulos kan. Alai marpangido ma au amangboru. Dia ma apala tubu ni ibotongki. Boru Lumban Gaol i. Tu jolo ma jo. Gabe amang, gabe. Baen hamu ma jo. Na hombar tusi nang pe hupasahat hami ulos on na tipis, alai torop rambuna. Oke, gabe, amang. Arang-arang. Oke. Asa gelisah. Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas di hamuna amangboru nami. Jadi amangboru, di dos ni rohanta na bodari di na martonggo raja, opat do na boi pasahaton nami. Jadi peakna amangboru sada ma on di hela nami Nai Pajar. Sada ma on parsanggoman ma on di si Pajar. Na dua nai, ai bege hamu do tulang. Pette jo, pette jo. Dia do hela on. Hami asa hupasahat hami tu ulos sitorop rambu on. Baen ma jo amang gondang na hombar tusi. Gabe amang, gabe. Anu, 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 anu. Tuson ma jalo di kepeng saja. Ia, songon i do da, Pak. Sude do di. Oke, na uli. Bilang apa sama tulang? Terima kasih, tulang. Ya, ya, ya. Man benne itu, ah. Oke. Songon i ma nangkaningan, ala ndang digorahon hulahula on, hulahula Tagalung, ro do hami bere ibebere. Jadi songon i ma di hamu pariban nami. Gabe ma pariban. Anggiat ma tutu marhitehon partuat ni angka natuatua on, sai tuat ma tutu tu hamu panggabean pansamotan, tumpakon ni Amanta tu Debata tu joloan ni ari on di hamuna paribanku. Jadi di sian dos ni roha nami, adong saotik dison dipapungu hami, otik ndang pala sibuaron, godang ndang pala sibagion. Jadi manang na songon dia pe on, na pe tupa nami on, ba. Las ma rohamuna. Mauliate ma. Jadi saotik nai sidohononku tu hamuna raja ni hulahula nami. Dison ro do ahu nuaeng songon ompung Sinopa. I ma helamu bapak ni Sinopa. Tung so sadia pe annon na boi tarpasahat ahu songon sikap ni tabur bunga tu inanta on, las ma rohamuna, hamuna angka raja ni hulahula nami. Songon hata ni situatua, sititik sigompa inna golang-golang parahutna. Otik so sadia pe, balas ma rohamuna. Songon i ma sidohononku tu hamuna hulahulanami. Mauliate ma. Tubu ni boru Simamora sada dohot sian tubu ni boru Tobing. Asa hera na sah inna halak on na ro nasida. Ima. Jadi, Nunga be? Nunga be, nunga be, tarsongon i ma angka amangboru. Jadi mauliate ma rajanami, raja ni hulahula. Di hamuna hulahulanami Simamora Tobing, hulahulanami Sombing, hulahulanami Lumban Gaol, hulahulanami Hutagalung. Tung las do daging, las nang partondionnami. Diboan hamu do nangkin boras pir dalan ni tangiangmu. Pir ma antong pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinami angka tulang nantulang marhite tangiangmuna. Jolojolo ma tutu angka dalan ni pangomoan. Di tamba ni i diboan hamu do ulos na marrambu. Anggiat ma ulos na pinasahatmuna i mangkirap sian na dao, manjou sian na jonok. Di pansamotan parhorasan nang di hagabeon ni jolma di hami gellengmon. Rajanami, adong hata ni natuatua mandokkon, ndang sundat bodong molo sangkot balia, ndang sundat uhum nang pe sipatupa ni tangan na so sadia. Ro do hami maniukniuk hamu, ro do hami manombanomba hamu. Tung pe sampulu jarijari, pasampulu sadaon simanjujung. Las ma roha ni raja i. Songon i ma elekeleknami, ro ma hami mandapothon raja i, raja ni hulahulanami. Amang na malonami, baen jo gondang siutsiut, laos baen ma gondang sombasomba i. Asa siutsiut jala sombasomba hami hulahulanami. Baen ma amang. Gabe amang, gabe. Asa tinahi ma tio sian huta Panjaratan. Baen ma sitio-tio, las padomu pasahaton. Hulahula nami Naibaho, hulahula nami Siboru, hulahula nami Silalahi. Mangido ma hami tu hamu raja ni hulahula, rap masuk ma hamuna. I ma hulahula parsiap sian Partali-tali. I ma Naibaho, Siboru, Silalahi. Tomo, tomo, tomo. Naibaho. Ho do di jolo hasian. Ho nomor 2 hasianku. Jadi songon i ma amang parmusik nami. Ala ro ma hami mandapothon pargellengon nami on. Baen ndang ma gondang na hombar tu sesa ro hami. Las mangaliat, las songon ma tapasahat sude haroba pirta. Songon ma tapasahat haroba pirta sude tu pargellengonta. Las mangaliat, on ma panumanumaonna, on ma liatna ate. Dos ma sude ate. Gabe ma jala horas, baen ma amang parmusik nami. nami raja ni amangboru, malas ma rimuna, las ma tondi muna. Songon sahat haduhadu pir, sai pir ma ninna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna parkellengon nami. Sai na jomuk-jomuk ma dapotan pansamotan. Tung songon i pe raja ni amangboru na boi pasahat hami. Songon sahat-sahat ni haduhadu pir. Sibot botik ma hami sian hulahula marga Naibaho saluhutna rombongan nami. Mauliate ma. Gabe jala horas. Alai nantulang, taparjolo ma. Nang di hita saluhutna, di gokhon dohot joujoumuna, marhite naung monding namboru nami partingkian on, ro do hami hulahulamuna marga Siboro. Siala ni i, molo tung songon i pe nangkaning na boi tarboan nami, boras pir. Hata ni na matua na mandokkon, pir ma ninna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Songon i ma amangboru da. Partingkian on dipasahat hami muse, tu ise muse raja ni amangboru? Pasahat hami ma tu hulahula nami Diawa Silalahi. Mauliate ma angka amangboru. Di haroro nami di bagasan partingkian on. Nunga be tung sahat hami di pogu ni alamanmuna di bagasan joujoumuna. Songon boras pir na huboan hami amangboru. Songon hata ni na matua i sidohonon nami, pir ma pongki, bahulbahul ma ninna i pansalongan. Sai pir ma tondimuna angka pinompar ni namboru nami, sai juluk-juluk ma di hamu angka pansamotan. Songon i ma hata on, amangboru, hata on tambahan. So, rambuna ma ate, raja ni amangboru ate, tarsongon i ma naeng. Buat muncul. Karobar tu so, iya. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Ia ulos torop rambu na boi tapasahat hami mardokhon hamu raja ni amangboru nami. Ia jumlahna 16 ma. Molo tung adong pe na hurang lobi amangboru, tong do boi annon hita marsijujuran. Ala parpangururan do hami. Godang do diboan hami ulos sian rambu raja ni amangboru. Mauliate ma tu, Bang Oki. Musik nami. Ala pasahat ulos torop rambu ma hami tu angka iboto nami on dohot bere nami on. Sai baen dang ma gondang na hombar tusi. Popu panggari ma olo. Idok nini di. Jadi songon i ma di hamu pargellengon nami, bere nami, apalagi popu panggoar bere nami. Las roha nami, bere. Ala singkop do ulaon ni namboru nami on. Ho do popu panggoari. Pos roha nami, tarlumobi tu ibotongku na i Espan. Leko singkop do ulaon on baenonmuna angka itongku. Ba, molo songon hami hulahulamuna marga Naibaho saluhutna, na papasahat jolo-joloan. Molo nunga singkop ulaon namboru on, molo hami nga las roha nami, las tondi nami. Situtu, jala tangiang nami pe, marhite tangiang nami. Tumibu ma hamu tu banaran tu boru da, bere da, na songon di angka saluhutna bere nami da. Songon na matua dohonon nami. Satitik ma na tinopa. Hodong las ni ruma. Tung tipis pe ulos na pinasahat nami on. Hulahulamuna, tulangmuna. Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Asa di dolok ma na parbuluan, di toruan ma parbangkalan, di tongatonga ma panggaringan. Jumpang ma di hamuna na niluluan. Dapot na jalangan, Tuhanta Jesus ma tongtong donganta marsipangaringan. Tung songon i pe hata na jempek na boi hupasahat hami hulahulamuna, tulangmuna, sibotboti ma hami sian hulamuna marga Naibaho. Mauliate ma. Amang parmusik nami, baen damang ma jolo gondang na hombar tusi. molo tung songon i pe ulos na hupasahat hami, satiti ma na tinopa, hodong las ni ruma, tung tipis pe amangboru ulos na hupasahat hami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Dohononku, sai husehatna ma hamu. Ba denggan baen hamu bodari songon i angka parkiraan ni namboru on. Alana saonnari on hu pudi ni tinading ni namboru on do siida on. Molo dos do rohamu annon sude begeonnami, las ma rohanami. Jadi siap pangidoanku angkang, apalagi angkang siangkangan. Ba malo ho angkang. Dos rohamu angka na martinodohon. Ate dok i hamu angka anaknami pe, dohot boru. Songon i nang angka eda. Da inang da, ajar-ajari angka parumaenmon inong, ai inong nama na tua-tuana. Ba jadi sai lam husehatna ma hita, lehon Tuhan ma hita angka rejeki tu joloan ni ari on. Tung songon on pe annon na pasahatonnami angkang, nga rap hami ison sude, dongan paribanmu sude na ison. Jelas roham da? Boti ma. Mangkatai ma hita raja ni amangboru. Olo tulang, raja nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di ari na uli, di ari na denggan on. Ala tongtong dibereng hami, tarlumobi di hamu raja ni amangboru nami, tong sada rohamuna i ma na pasidungkon ari-ari ni dainang na tahaholongi on. Jadi di partingkian on ro hami hulahula partali-tali sian marga Siboro marhitehon ibotonami, laenami, bapa si ompung ni si Dini ate. Jadi gomos dohononnami terutama tu ho lae. Ito, molo tung songon on pe hami angka hulahulam dohot angka paribanmu na sian Paliden, sian Bona Pasogit, terutama ma na di Sigalingging on, sandok las roham ate. Sidohononnami, pangidoannami, sai sada ma rohamuna tong sian on tu joloan ni ari on, sada rohamuna na laho pasidungkon ari-ari ni dainang na tahaholongi on. Jadi songon i ma raja ni amangboru, dalan ni tamiangnami. Di partingkian on diboan hami do ulos pi. Molo tung otik pe raja ni amangboru, ndang na mangoroi sangapmuna dohot las ni rohanami ate. Na boi tarpatupa hami apala di tingki on 13 ma. Jadi dohot rohanami, ala sia do pinompar ni dainang on, tubuna, parjolo ma jolo rangkun na sia i. Musik na hombar tusi. Nami apala di tingki on, dapot hamu ma musikna i. Dison di abang si Dani dohot kakak, ro do hami sian paribanmuna, i ma na sian Paliden dohot na dison abang. Adong do dibaen hami saotik songon silua ni tangannami, songon na mangurupi di partuaon ni inongta on. Jadi sidohononnami tu abang, godang ndang sibaritahonon, otik ndang sihataon. Manang songon dia pe abang, las ma roha ni abang dohot kakak ate. Jadi asa dohononnami ma songon hata ni na matua, sititik sigompa ninna, golang-golang pangarahut. Otik so sadia na boi ipatupa hami na marpariban, sai godang ma di hamu pinasuna. Songon i ma sian hami paribanmuna, ipasahat hami ma tu hulahulanami. Las. Songon i do ito di arisan naung tapatudu saleleng on. Ala on do tong annon hami na jongjong, jadi mangido sahap ma hami tu hamuna saluhutna, laos pangke hami ma partingkian on. Jadi ro do hami donganmuna saarisan, itongku dohot lae, sesuai do na tasepakati sian arisanta. Hita do na patupahon, hita do na manjalo. Jadi molo tung pe so sadia na boi tarpasahat ni arisanta, nga taboto i. Alai tangiangnami, molo tung pe tu gula pangkeon ni halak ito dohot lae, sai tu tonggina ma, molo tung pe tu sira, sai tu ansimna ma. Mauliate ma. Ro di panjouonmuna di hami hulahulamuna, nga ro be di partampaknami dison. Alai saotik amangboru, dohononnami do songon hata ni ulos di bagasan partingkian on. Tung torop so piga pe hami di bagasan partingkian raja ni hulahulamuna, ndang na gabe pangkurangi di hamuna i angka sibasabasa dohot angka pasupasu dohot tangiangnami tu hamuna angka raja ni paramangborunami. Jadi tarsongon ulos amangboru, na boi hupasahat hami godang na 11 do amangboru. Jadi hasahatanna amangboru, asa hugoarhon hami di hamuna angka amangborunami dohot laenami, ba sada ma i na marhahamaranggi, sada nai ma i. Parjolo ma songon on tulang. Tu helanami, tu helanami ma jo. Oh iya, manang songon i ma. Manang tu hela ibotonami dohot laenami Bapak Sinadia. Hujolo ma hamuna. Musiknami. Asa hupasahat hami ulosnami tu amangborunami dohot ibotonami, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Hamu ma musik na hombar tusi. Jadi mauliate ma amangboru. Olo tulang. Sahat ma tutu angka na uli. Gabe. Gabe. Jolo, gabe amangboru. Gabe. Amangborunami do. Jadi, molo ndang adong pe, mauliate ma di hita. Pasahat hami ma muse tu marga Naibaho, i ma nasida ma. Molo dongan tubuta annon sekalian. Jadi mardalan ma ulos holong i. Ro nama hami pasahathon ulos holong tu angka pargellengonnami on. Tu songon dia pe na boi tapasahat hami annon, las ma dagingmuna, las ma tondimuna. Satintin ma na tinopa, hodong las ni ruma. Tung tipis pe ulos na pinasahat nami annon, sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna ate. Dos ma roha. Di siala ni i, sai tapinta godangta, dos ma rohanta ate. Amang parmusiknami, baen damang ma jolo gondang na hombar tusi. hata ni natuatua mandokkon, ndang sundat pudung so sangkot palia, ndang sundat uhum nang pe sipatupaon ni tangan na so sadia. Sian nasa roha, sian nasa tondi, ro hami laho maniupniup dohot manombanomba raja i. Tung pe sampulu jarijari, pasampulu sada simanjujung, las ma roha ni raja i. Atur hamu ma parjongjongmuna rajanami, raja ni hulahula. Amang na malo nami. Taatur ma jolo barisan. Amang, taatur jolo barisan da. Olo. Simarmata, hulahula nami Limbong, hulahula nami Simangunsong, hulahula nami Lumban Gaol, hulahula nami Lumban Gaol, hulahula nami Situmorang, hulahula nami Siregar. Denggan basa i, hubereng hami di las ni rohamuna di na mangadop-adop namboru nami on. Santabi da di hamu angka hula, di hamu marga Sianturi do, nialap hata tu hamuna. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Olo tulang. Nangkaning diboan huti-huti ni angka nantulangmu, molo tung pe songon i di boras pir, ba las ma roha ni angka raja i. Raja ni amangboru nami, adong do hata ni na matua na mandok, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni hamu saluhutna, pinompar ni namboru nami on, julujulu ma di hamu angka dalan ni pangomoan. Emma tutu. Songon i ma jo amangboru, di angka dalan ni boras pir na nihutihut ni angka nantulangmuna. Asa pasahat hami jo ate tu angka dongan tubu nami nuaeng, dongan parhundul dison ate. Jadi tubu nami marga Nababan. Jadi hami pe tutu, ro hami amangboru, i ma sian simatua ni boru, boru nami halak Sidedi. Jadi dison amangboru, diboan halak inanta, angka inanta soripada mamboan boras pir. Songon hata ni boras pir. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Sai pir ma tondimuna na tininggalhon ni ito nami on. Jomukjomuk ma saluhutna pansalongan. Songon i ma hata sian hami simatua ni boru. Mauliate. Parjongjong nami on tangkas do ibereng hamu na ro hulahulamuna Nababan, Simarmata dohot Limbong. Jadi sebetulna andorang ndang sahat pe hami son, nunga koalisi hami taringot hata ni boras pir na huboan hami. Tandok ni hahangna i ma tandok ni anggina, na nidok ni hahana i ma na nidok ni anggina. Gabe horas. Mauliate ma tulang. Pinasahat tu ampara Nababan. Tu boru nami manang na hela nami Sianturi Amanioki. Nababan. Sian dia parkamera, oh, sian i ma hita, pas. Jadi didok roha nami nian amangboru. Ba ma tulang. Na tolu nai, hamu ma mangaturhon na tolu nai. Songon i do. On, silas ni roha nami tu angka gelleng nami, oba na amang musik na oba tusi. Songon sesuai hata na bodari tonggo raja. Opat ma ulos sian hulahula na marhahamaranggi marga Simarmata. Dison pe ro hami amangboru. Sada ma on tu boru nami halak Ama ni Edi, Ama Dedi. Lanjut, lanjut. Ya. Sada ma on muse tu anak ni iboto nami on siangkangan, parsangkoman ma i tu anakna, tinodohonna sude. Betul jo, tu anak ni siangkangan ni sude. Kami aja yang datang. Di hamu parmusik nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Laho ro hami amang. Mama, mama, hamu ma na hombar simusikon tu. Gabe, gabe. Andorang so hupinta hami, manang andorang ndang hupasahat hami dope silua ni tangan nami on songon dalan ni pasupasu marhite ulos sitorop rambu on, naeng marsoara jo hami saotik jo angka amangboru. Ba ma tulang, aha ma dohononmu haroa? Iya, jadi songon on ampara Nababan dohot ampara nami nangkin Simarmata. Sada parjongjong hita sian hulahula partalitali. Nangkin dua soara i sian Limbong. Alai songon on, molo ndang gok pe panggohina songon parjongjongta on, boha kira-kira minta tolong ma jo hami. Biasa i na raja na bodari antak ni opat do amangboru kan. Alai ala dua hulahulamuna Limbong. Nanggo pala adong sada panggoraon tu pinompar ni ibotonami, namborunami, boru Limbong Sinangkaning. Gabe lima ma hupadalan hami. Boha kira-kira? Na uli do hulalai rajanami, ala Limbong na hamu tongkan, Limbong. Olo. Na uli hian di. Songon dia amangboru, Anturi? Olo. Oke, Mak. Sada, dua, tolu, opat, nga pas be, bertambah ma ate nangkin lima. Iya. Bamba tulang. Nga be. Pandenami. Di las rohami tumopot nasida maningkopi angka paradatan. Huhut huboan hami do ulos torop rambu, anggiat marhite dapotan pasupasu nasida, baen ma jo amang pintikna na pas. Tusi asa las roha ni nasida. Gabe, gabe, amang. Baen amang, baen. Di na huinna i mual binaen tu panuhatan. Ai ma tio-tio i, las padao ma tu hataranna i. Ima Bakkara dohot Purba. Hulahula Simanjungkot, Bakkara dohot Purba. Sahat hami tu pogu ni alamanmuna on, hupangido hami jo sahali gondang nami ate. Boi tulang, boi tulang. Songon on pargonsi nami. Tanda naung sahat hami tu pogu ni alaman ni gelleng nami Sianturi. Baen jo gondang mulamula, las padomu ma gondang liatliat. Nang pe di tempat nami. Ajo songon i ma amangboru. Di naung sahat hami tu pogu ni alamanmuna on na marsangap na martua on. Dison ro do hami songon pangolian ni Simanjungkot. Alai saotik songon sidohonon nami apalagi tu hamuna gelleng nami marga Sianturi. Ala pangolian Simanjungkot hami. Nian dapot ma tingki na haduanna, laho bue do hamu ganupan nami saluhutna. Mulai sian namboru nami on sahat tu gellengna saluhutna. Alai tarsongon on amangboru. Na boi tarbaen hami. Jala las ma rohamuna angka amangboru nami manjalo. Tu tubu ni namboru on, huboto hami do opat anak lima boru. Alai na boi tarbaen hami bagasan ari na uli ari na denggan on, sada ma tu hamuna anak ni namboru on, alai asing ma jo Ompu Agus. Anak ni namboru on dohot boruna parsanggoman ma. I ma jo nian masuk jo parjolo. Hutul ma jo kaka, halo ja. Ai dia ulos i. Sian dia do kamera i? Baen hami angka amangboru na basa. Ndang hupangke hami holi dohot tois. Martangiang ma hita tu Amanta Debata, adong angka ulaon na naeng ro so boi baenon nami na denggan maradophon hamuna da. Alai molo songon hata sian hami apalagi songon tu hamuna. Asa songon natuatua do dohonon nami. Andorandor hadungka ma inna togutogu ni lombu. Saur sarimatua ma hamu songon namboru nami on. Paihutihut pahompu. Amang, parmusik nami so. Gabe tulang. Pasupasu on. Baen musik na hombar husi. tu hamuna tubu ni namboru da. Saonari parjolo Ompu Agus ma muse. Baru masuk hela nami. Sahali masuk ma hamu. Hela nami. Baru songon on. Enos, di hamuna na dua, tung sada pe parsanggoman tu hamu do soramu, masuk hamu. Tu ibotomu sada. Tu ibotomu sada. Songon i na boi tarbaen hami pasupasu maradophon hamu manambai. Molo hami ulos on holan parhitean do on, alai anggo pasupasu na godang i ma roha na songon sian Debata do na pasahathon da. Molo tung songon i pe na tarbaen hami, las ma roha ni dagingmu dohot tondimuna. Asa anggiat ma antong di hamuna pinompar ni ito namboru nami on, asa anggiat songon dok natuatua, ganjang tiang ni sopo inna, sopo umganjangan tiang ni, ganjang tu tiang ni ruma, umganjangan tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni namboru nami on, umganjang ma umur ni hamu angka naposo da. Jadi tarsongon on amang boru. Molo sai huparrohahon mulai sian na sogotan. Ndang bagak ulaon on molo so pinabagak ni parsinabul. Molo songon dia pe na boi tarbaen hami na tipis, las roham amang da. Baen musikna i amang. Hamaranggi dohot angka boru nami saluhutna. Molo songon dia pe annon ulos sangkot na boi tarbaen hami, aso hubaen hami jo saotik nai ate. Ndang hubereng hami do waktu on. Jadi songon i ma amang parmusik, aso pasahat hami jo ulos sangkot tu gelleng nami on saluhutna, baen jo musik na bagak i. Oh, baen jo. Oh, songon on. Op. Songon i ma di berengku, di helangku. Ro do hami tulangmu simatuam dison. Ba tung songon dia pe roha nami bere, hela, ba las ma dagingmuna, las ma tondimuna. Hata ni matua do mandok, satitik ma nian tinorpa, godang las ni ruma. Tung tipis pe annon ulos na pinasahat nami hulahulamuna, sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasu. Andor ras ma inna, andor ris, andor siporapora. Tubuan anak ma ho bere, hela dohot borungku. Riris dohot boru na malo marroha. Na songon i tu berengku, berengku da, berengku na dua, tibu, tibu. Mangoli ading manjalo tintin marangkup, pahatop ahu. Jadi songon i ma hudok da tu berengku da. Jadi sasahat ma inna solu sahat tu bontean, tu bontean ni ras. Baleleng ma hita mangolu na marhula boru. Jala luhut ma hita horas-horas. Boti ma hami sian hulahulamuna, ba mauliate ma. Gelleng nami on, baen jo gondang sitortoran nami. na mandok, sahat-sahat ni solu inna sahat tu Gabe, gabe, sahat tu Simanindo. Baen do hasahatan ni na uli, las padomu do sitio-tio. Tu serikat, pemerintah setempat, natua-tua ni huta dohot raja na dapot. Hilala roha asa. Parrohahon hamu jo ate, mangkatai raja. Rimpun ma hita dison. I do. Hape tong do songon i, songon na tong hurang pas molo hubege mangkatai. Taparrohahon. Iya. Boan hamu ma parjambaranna ma. Rusuk manortor atau na bodari ma ni. I do. Paradatan. Ndang paradatan. Paradatan, ndang ronsangan. Ungkapan. Oke, ronsangan. I ma, jolo do tu. Oke. Pas pir teh. Baen ma amang, raja natuatua. Sekalian ma laho hubereng do sian pemerintah setempat, pasahat hamu ma jo parjolo, asa mangkatai hita. Songon i ma di hamu bona hasuhuton, hami ro sian pemerintah setempat, andorang so hupasahat hami boras pir, dison ro do hami sian pemerintah setempat, na turut do hami berdukacita di ari na piga-piga ari on, moru di hamu songon bilang-bilang di keluargamu, nang moru di hami bilang-bilang di tonga ni masyarakat nami. Di pudian ni i ma inang na hita haholongi on, sai tibu ma tarapul rohamuna. Dison adong diboan hami songon boras pir, songon hata ni na matua ma dohonon nami, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimu luju-luju ma di hamu dalan ni pansamotan. Dison pe adong do dipasahat hamu songon parjambaran. Ya. Pasahat ma, pasahat ma, ndang pala buhan. Asa, sahat ma. Hasuhuton nami, na pinompar ni natuatuanta na tini, na tapak sipaborhatonta on. Hubereng hami sian natuatua ni huta turut do hami, artina na mandukung na di bagasan rohamuna i. Na di bagasan kesedihan hamu, turut do hami natuatua ni huta di bagasan kesedihan. Alai hubereng hami nuaeng ala renta do sude ulaon i dipatupa hamu, berarti ndang pola na berdukacita, alai boi dohonon, boi do marlas roha. Hubereng hami ulaonta nangkin denggan sude, ndang adong na hurang. Jadi marhite-hite i ma sian hami natuatua ni huta, huboan hami dison boras pir, marhite-hite ulaonta sadari on, pir ma pongkinna, bahul-bahul pa, pir ma tondimuna sude, sahat ma horas-horas. Jadi, mauliate ma. Andorang so tu raja. Serikat. Baen hamu ma jo. Mauliate ma di punguanta na marhabot ni roha, ala nang pe di bagasan habot ni roha, ala nga songon i parsaurmatuaon ni natuatua, tong do hita di bagasan las ni roha. Jadi di hamu na bona hasuhuton marga Sianturi, keluarga besar, dison ro do hami sian dongan hutamuna manang dongan sasarikat, i ma songon na pasahathon songon anggaran dasar naung tasepakati hian. Di artina disi angka amang dohot hamu inang, otik so sadia pe i, i sian kesepakatanta hian do i. Jadi molo tong songon i pe annon, otik so sadia na pinasahat ni sarikatta i, sai anggiat ma boi mangurupi tanganmuna di na laho patupahon ulaon ni natuatuanta on. Mardomu tusi ma di bagasan tingki on, dohononnami, tarlumobi hami sian sarikat, masalah parhobason nami di bagasan sadari on. Molo tung adong pe angka amang inang bona hasuhuton na marlobi hurang di pelayanan nami manang di pangkehobasan nami di ulaonta sadari on, ba hami minta maaf, alana molo menurut hami sian nasa roha, sian nasa gogo diulahon hami do nian. Alai tung dia adong na marlobi hurang di parniulaan nami, hami minta maaf. Tu joloan ni ari, sai tongtong hita marsitangiangan, asa molo tung adong pe angka ulaon di tonga-tonga ni hutanta on, lam denggan na nian mardalan. Songon i ma sian hami Sarikat, mauliate ma. Jadi tuan rumah pe ketua do. Adong manambai? Adong manambai sian dongan Sarikat. Sian au pribadi turut berduka cita tu natuatua on. Adong do angka kenangan-kenangan khusus tu au molo natuatua on waktu di ngoluna. Ndang apala hea lupa. Tumagon au do jotjot lupa tu ibana. Jadi tu hamu keluarga, ba, pos rohangku, sada sitiruon do inong on. Jadi di hamu pinomparna sitiruon. Ndang apala boi songon halak na paradongan manang angka na tuk di ibana. Natuatua on toho ma ibana songon dok ni Raja Daud na di Psalmen 112. Gok hamoraon do bagasna. Ndang hamoraon secara finansial, alai hamoraon di angka las ni roha. Jadi pos rohangku di hamu angka laengku, baongku, dohot angka anggingku, tiru hamu. Hupayahon do mulak sian Bengkalis, holan huboto monding nantulang. Ndang hea lupa tu au. Au do na so boi mambaen na bagak tu ibana. Alai anggo tu au berulang kali mambaen na bagak nantulang on. Alai au ndang boi dope hubalas. Alai tangiangku ma tu Tuhan. Margeser lututhu, ro do nantulang mamboan dengke. Jadi banyak kenangan. Alai ndang adong na boi dope tarbaen tu ibana nang di masa hidupna. Alai barani au mandokkon i tu hamu, ndang pala hea huceritahon. Nantulang on sada sitiruon. Ndang apala hea hansit roha ni jolma dibaen on sampe tu akhir umurna. Ndang godang na boi hudokkon, mauliate ma. Molo pe holan manuhor pisang na tonggi. Ate. Da nantulang, jumpang ho di surgomi dohot borumi na burju tu ho, ba ndang pala burju tu ho. Alai anggo borumi sai diingot ho. Nga di surgomi be ho. Da nantulangku da, sehat ma pinomparmu. Nang pe tu bangke ma au mangkatai, alai anggo tondim martinangi do hasurgomi. Na kompakan ho na jolo i tu borum na hinan. Asi roha ni Tuhan. Sehat ma angka pinomparmon, angka laengkon, angka anggingkon, angka amaingkon saluhutna. Nang hami pe sai didongani Tuhan ma nang di angka mangula silaon nami. Na sidohononku, molo pe manuhor pisang na tonggi, tonggi ma tu joloan on di hamu pinompar ni nantulangkon. Mauliate. Jadi songon i ma bona suhut nami, Sianturi margana, boru, bere, ibebere na adong di luatta on. Dison ndang pala manungkun be hami. Tangkas do songon indahan di Balanga hubereng hami di ulaonta sadari on, songon dok na matua, sasilamlam uruk-uruk, silamlam aek Toba. Huida hami do tangkas di partuaon ni natuatua on, dakdanak ndang marungut-ungut, saluhutna natorop marlas ni roha. Ima tutu. On pe sahat do tu hami pinggan na hot dohot harbue pir. Na di atasna napuran tiar rudang marata, laos songon i ringgit sitio soara. Nunga tangkas be huboto hami di ulaonta sadari on, di angka tangiang pasupasu, asa hot ma songon pinggan na hot on, na pinasahat ni angka na marhahamaranggi. Nang songon i boru, tarlumobi ma dohot angka hulahula dongan sahuta nang angka raja. Songon na matua tutu ma na duhur, tio ma na lote. Asa saluhutna hata pasupasu na pinasahat tu hamu saluhutna, sai unang ma muba, unang mose. Jala sahat ma dison dohot harbue pir. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Asa pir ma tondimu saluhutna, lujuluju ma nang di angka pansamotan. Jala tangkas do dison rudang marata. Tu joloan on tutu angka las ni roha ma, rata ma nang angka pansalongan di hamu. Jala dapot angka niluluan, jumpa na nijalahan, di pudian ni natuatua on songon dok na matua pinantikhon hujur tu julu ni tapian. Asa di pudian ni natuatua on tu dia pe hamu saluhutna mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Jala ringgit sitio soara na tangkas. Mangkuling ma on tutu, mardiring mardorong. Tangkas ma tio soarana, jala tangkas begeon ni jolma. Tu hamu pinompar ni natuatua naung jumolo matua dolok on. Asa di pangkataionmu pe tutu tangi ma jolma, dohot di hatamu dapot ma roha ni jolma. Asa tu dia pe hamu tutu, sai tusi ma hamu dapotan angka papaga na lomak marhitehon ringgit sitio soara. Songon na didok hami nangkin, jumpang ma na niluluan, dapot na nijalahanmu. Asa tangkas ma tutu dohonon nami, sahat ma solu tinogu ma tongan i, tangkas tu borotan ni Tigaras. Leleng ma hamu hita saluhutna mangolu, jala saluhutna ma hita horas horas. Asa husimpuli hami ma di pangkataion sian raja. Tangiang nami ma tutu sian raja huta, natuatua ni huta, laos songon i ma raja paradatan dohot raja na nidapot naung tangkas dison. Na pos do roha nami di hita saluhutna, didok na matua. Asa napuran ma tanotano, rangging ma tong i marsiranggoman. Molo pe dung simpul natuatua on tapataru tu inganan paradianan satongkin i, badanta do anggo na padaodao di tano parserahan i dohot na tinggal di bona pasogit on. Alai anggo tondinta tung tangkas ma tong marsigomgoman. I ma sahat ni hata nami tu hamu bona suhut nami, dipanimpuli sian adat dohot angka raja naung tangkas di bagasan tingki on. Mauliate, gabe jala horas. Santinahu mual tio binaen tu panuhatan. Gabe amang, gabe. Baen ma sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Gabe amang. bagasan sadari on, di ulaonta, i ma naung jumolo di halak tuanta sada ina sian tongatonga ni keluarganta on. Molo hubereng do di ulaonta di bagasan sadari on, ndang leleng gogonta i. Tung asi ni roha ni Tuhan do di hita. Dilehon do cuaca na terbaik di hita. Dilehon do las ni roha di hita. Jadi molo ahu mangido tu hita, keluarga na tinading ni natuatuanta on, pas do songon nangkaning na nidok ni angka hulahula. Unang berengon bagak di jolo, ndang bagak di pudi. Jadi molo ahu mandokkon tu hamuna saluhutna hulahulanami, holan tataruhon annon natuatuanta on, pos rohangku di hita saluhutna. Asa sada rohanta. Unang adong annon na sitik apala saotik. Ahu dohononku do tu hamuna i. Unang adong hamu na marsidalian. Jadi pos do rohangku di hamu, ingkon bagak do ulaon on baenonta di marsogot manang na bodari. Nah. Asa sahat pasupasu i jaloonta. Jadi hami sian boru, bere, ibebere dohot angka pahompu, tongtong do dohononnami mauliate tu hamuna. Dison bereng hamu do tangkas pahompumuna, borumuna, beremuna, dison hami bereng pasu di na laho pasangaphon hamu. Jadi pos do rohangku, songon hata ni angka hulahula i nangkaning, di pudian ni natuatua on, ingkon dos, dos rohanta. Manang na songon dia pe annon, ingkon sada ma rohanta. I ma sidohononku tu hamuna angka hulahulanami. Jadi, molo adong pe hata tambahan, ditambai. Adong hata tambahan. Sebelum sahat tu pangula ni huria, hami mandok mauliate tu sude angka hulahulanami, mulai sian ginjang sampe tu toru. Tama hami mandok mauliate tu hamu di siala angka nasehatnasehatmuna tu hami, di siala na nileanmu gogomuna dohot angka ariarimuna di hami. Parjolo sahali hami mandokkon mauliate tu hamu. Jadi, nang di dongan sahutanami na marsadia angka tenagana mangalean rohana di ulaonnami sadari on, tama hami mandok mauliate di hamu sasude amang inang. Jadi songon i nang di keluarganami dison, tarlumobi di borunami, di sude alojaomuna i. Tuhan ma na mambalos tu hamu angka lae, angka ito. Sai dapot pasupasu ma hita sude sian Tuhan i. Jadi, dohot di pangula ni huria naung bolak pigapiga hali ro mandapothon hami sampe tu toruan, jala on pasahatonnami ma tu hamu. Mauliate ma. Hulahula raja ni dongan sahuta nang raja ni aleale. Nunga singkop ulaonnami di bagasan tingki on sian na mamungka sahat tu na mangujungi, tongtong di bagasan las ni roha dohot di bagasan dame. Marhite angka hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna ni rajanami, raja ni huta, raja natuatua, raja ni hulahula, sian hami hasuhuton mandok mauliate godang ma dipasahat rohanami tu hamuna. Hata na uli, hata na denggan, huampu hami ma i asa dapot ma hata ni natuatua mandokkon, asa turtu ma ninna anduhur, tio ma didok lote. Pasupasu na pinasahatmuna amang raja inang soripada, sai unang ma muba jala unang ma mose. Asa aek marjulak-julak ma julak-julak ni haruar sian batu, pinahan ma tu bagasan tabutabu. Hata na uli, hata pasuan na pinasahatmuna angka amang inang raja ni hulahula tu hami di bagasan sadari on, huampu hami ma i martonga ni jabu. Sahat solu ma sahat ma tu bontean, toho ma antong do rondang ni bulan. Nunga sahat be angka ulaon na denggan di parsaurmatuaon ni omaknami Ompung Espan boru Siwatang on. Di hita na marhulahula marboru nang dongan na mardongan sahuta, horas ma hita jala gabean. I ma songon pangampuon di hita. Jadi amang na malonami, naeng boanonnami do tua ni na uli, tua ni na denggan martonga ni bagas di bagasan tingki on. Asa haliangkon hami jo tolu hali, sude jongjong. Sude jongjong marhaliang ma tolu hali. Pas tu jabu, mulak muse tuson. Baen ma amang gondangna na hombar tusi. ulaonta on, acara pemberangkatan jenazah dan acara penguburan. Sebelum ditutup peti, adong sada kebenaran firman Tuhan sebelum tapaborhat natuatua on, menguatkan kita sude, ya, teramat khusus keluarga Sianturi. Na tarsurat hata ni Tuhan di kitab Mazmur 116 ayat 15, sian bahasa Indonesia didok songon on hata ni Tuhan. Berharga di mata Tuhan kematian semua orang yang dikasihi-Nya. Arga do di roha ni Jahowa hamamate ni angka na nihasianna i. Berharga na marlapatan artina memiliki nilai. Adong sada nilai. Berguna. Berharga artina sangat penting dan tidak bisa kita anggap sepele. Ya, itu artinya berharga. Jadi, on sada pernyataan di hita, memberikan sada pengharapan bagi setiap kita orang yang percaya kepada Tuhan, bagi setiap orang yang sudah lebih dulu dipanggil Tuhan, setiap orang yang mati, na parjolo dialap Tuhan, ya, na nihasianna, yang dikasihi-Nya. Bahasa didokkon yang dikasihi-Nya, tentu selama mangolu imana di portibi on, imana mangolu di bagasan Tuhan. I do lapatanna berharga di mata Tuhan kematian semua orang yang dikasihi-Nya. Jadi, on mangalehon sada kekuatan na baru di hita, sekaligus menghilangkan kesedihan. Ya. Tua ma angka na mate di bagasan Tuhan i, olat ni on, tutu didok tondi i. I ma mansohot ma nasida sian parungkilon nasida. Ai mangihut ma tu nasida na niula nasida i. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, hupaborhat hami ma ho, Reni boru Sihotang, tu inganan paradianan. Amen. Langsung ma ditutup peti. Peti ditutup, kita bernyanyi, O Yerusalem, Kota Mulia. Hati-hati, Sanda. Pelan-pelan, pelan-pelan. Hati-hati. Hati-hati. Mari, langkah, bisa langkah. Langkah pertama. Langkah pertama, langkah pertama. Awas tangan, awas tangan, ini. Awas tangan. Oh, sian i ma hape halak amang baru. Lamarahan non sama unang, unang. Nunga i sude, boi buka acarana. Token nai no. Hau sa disi hau. Hau sa da. Tarik, tarik jo hau inong da. Senai, senai, nyon. Dang, nyon, senai. Senai, kedua, dua. Jer, Jeri, mulai dari sini. Salah. Diangkat pe no peti on. Diangkat pe no peti on. Dulu diangkat da. Pema. Tarik, tarik. Satu, dua, tiga. Tarik. Tarik. Tarik, Jer, kuat, Jer. Kurang naik, kurang naik. Kurang naik, kurang naik. Unang, unang ya, Bang. Unang. Satu lagi. Satu lagi. Oh, ini angkat, baen. Ani, ani, angkat. Tarik, tarik, tarik. Pelan, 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 pelan. Nenget, nenget. Palu hamu ya ni, Ibe. Deket, deket, deket. Palurus. Palurus, angkat si, angkat si. Kurang dia. Angkat si. Oke. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuhi. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Na mangolu ingkon mate, asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke jala ingkon do malangke. Daging on do gabe bangke, jala ingkon do malangke. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Mulak hami Tuhan, mandok mauliate huadopanmu tingki on. Tongtong hudilala hami Tuhan di sude denggan ni basaMi. Boi tarbaen hami Tuhan, sahat di udian on ale Tuhan di bagasan hahipason, i ma na laho manguduti acara penguburan ale Tuhan di natuatua nami on, asa Tuhan ma na selalu mandongani, jala na mangalehon tiur di pingkiran di hami Tuhan, lumobi di pomparan ni natuatua nami on saluhutna ale Tuhan. Suang songon i ale Tuhan, hubiam na laho pasimpulhon acara penguburan di tingki on pe ale Tuhan, tongtong ma dongani jala urupi hami saluhutna, lumobi naposoM ale Tuhan. Alani ale Tuhan, hupangasahon hami di bagasan goar ni AnakMu, i ma Tuhannami Tuhan Jesus Kristus, martangiang tu adopanMu, haleluya. Amen. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, hupaborhat hami ma ho, Reni boru Sihotang, tu inganan paradiananmu, tu linggoman ni pargogo na so hatudosan. Debata na tumompa jala na gumonggom nasa na adong. Amen. Tarsabur do di habusuhon, alai dipahehe do di hatongtongon. Tarsabur do di haleaon, alai dipahehe do di hasangapon. Tarsabur do di hagaleon, alai dipahehe do di hagogoon. Tompu di bagasan sangkidop mata di pangkuling ni sarune na parpudi i, ai mangkuling ma sarune gabe hehe angka na mate i tu hatongtongon, laos paubaonna ma anggo hita. Ai ingkon hatongtongon do manoluk na olo busuk on, jala hangangolu na manongtong manoluk na olo mate on. Alai dung i soluk hatongtongon i na olo mate on, disi ma jumpang na tarsurat i: Jo hamatean, di dia hamonanganmu? Jo hamatean, di dia soropmi? Alai mauliate ma di Debata, na pamonang hita marhite Tuhan Jesus Kristus. Ahu do haheheon dohot hangoluan, na mangolu do ganup na porsea di Ahu, nang pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng ni lelengna. Dung i huida ma sada habangsa na balga, na bontar dohot na hundul di atasna, na maporus do tano dohot langit maradophon bohina. So adong be jumpang inganan nasida. Dung i huida ma angka naung mate i, angka na metmet nang angka na balga, jongjong di jolo habangsa i. Jadi diungkap ma angka buku. Dung i diungkap ma sada buku na asing, i ma buku hangoluan. Gabe diuhumi ma angka na mate i, marguru tu na tarsurat di bagasan angka buku i, hombar tu na niulana be. Dung i dilehon laut i ma angka na mate na disi i, dilehon hamatean nang banua toru i ma angka na tiniopna. Gabe diuhumi ma ganup marguru tu na niulana be. Dung i didabu ma hamatean dohot banua toru di bagasan laut api i, i ma hamatean na paduahon, laut api do i. Manang ise na so jumpang tarsurat di buku hangoluan i, i ma didabu tu bagasan laut api i. Amen. Dilehon hami keluarga mungkin na marholong ni roha na mandabu tano. Ise, ise dope? Bapa di sorga, dalam nama Tuhan Yesus, selesai acara pemakaman ini, Tuhan, kami serahkan jiwanya ke dalam tangan Tuhan. Tuhan Yesus, kami percaya sampai di tengah-tengah pemakaman ini semuanya berjalan dengan baik, semua karena campur tangan Tuhan. Dan kami terus berdoa, ya Tuhan, buat seluruh keluarga, anak-anak yang sudah ditinggalkan, keluarga besar Ompung Espan Sianturi. Tuhan yang memberikan penghiburan, kekuatan, bahkan damai sejahtera, kesatuan hati bagi seluruh keluarga. Bahkan kami hamba-Mu yang melaksanakan acara ini. Sebentar kami akan tinggalkan tempat ini, kami pulang dengan pertolongan-Mu, ya Tuhan. Dan kami mengakhiri acara pemakaman ini dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Turunlah kiranya anugerah berkat dari Allah Bapa, cinta kasih dari Tuhan Yesus Kristus, dan persekutuan dari Allah Roh Kudus, itulah yang menguatkan, menghibur kita semuanya. sore hari ini sampai kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan bersyukur. Haleluya. Amin. Jadi sebelum didabu tano, dipasahat hami tu hasuhuton. Tarlumobi ma tu amang pandita, songon i tu halak inang, nang songon i dongan angka pangula ni huria. Parjolo sahali hami mandok mauliate do tu adopan ni Tuhanta, tarlumobi ma di hamu, diala siharadeon ni rohamuna, i ma pangula ni huria nami. Asa tongtong boan hamu hami di bagasan tamiangmuna, di tonga ni bagas pungu pe hamu, unang lupa hamu manamiangkon, tarlumobi ma di paujung ni ari-ari natuatua nami on, molo pe tung adong angka, ya, ampuni hamu ma i sude, boan hamu di tamiangmuna, tarlumobi ma sipangidoon nami tu hamuna, tamiangkon hamu ma di pudian ni natuatua na hinaholongan ni roha nami on, dilotuan sada ni roha, tarlumobi ma di keluarga besar Ompu Espan, songon na didok ni angka na matua inna, di pudian ni ulaon do inna siberengon ujungna, anggo sian jolo ndang siberengon. I ma pangidoan nami, sai mudah-mudahan ma tu joloan ni ari on, di hurianta GPdI Philadelphia, na adong di hilir, lam tu majuna ma i, di atas pelayananmuna, songon i ma jo hata di sian hami hasuhuton, di hamuna pangula ni huria nami, holan hata di keluarga besar nami, i ma di pomparan ni Ompu Tigor. Ba mauliate ma dohonon nami sian hasuhuton. Mauliate, marende hita langsung ma di dabu tano. Marende hita sian nomor 219, Ise do alealeta na so olo muba i. Ise do alealeta na so olo muba i. Aleale na sumurung i ma Tuhan Jesus. Aleale na sumurung i ma Tuhan Jesus i. Ai torop pe aleale na di hasiangan on, saluhutna i mansadi molo mate daging on. Ai torop pe aleale na di hasiangan on, saluhutna i mansadi molo mate daging on. Di hamuna lae nami ate. Molo pe bagak angka pakeanmuna boi. I do ompung boru i. Di sana mangalani, nga mangalami kandang aha nongan, mangalangka boha ma nongan. Mauliate amang, Tuhan memberkati. Motor i do. Usenter pe, usenter. Bye bye. Bye bye juga. Ayo, kalau senter na, bye bye. Bye bye. Dah, beri kam di to. Sekarang bunga-bunga anak. Iya. Mauliate. Oke, sama-sama. Fotografer. Cih, bah, mantap nih, Buang. Oke.